Hello. Hello, hello. Pathen vahchoi la thanom tah in hana sa kit ute. Kipa umin. Nikho pha. Pathen eimusah uvin. Eilungthim pumpi le ihinna pumpin Pathen kam bembem in ana vahchoi khom kit ute. Ni loupi hung lhung ding ni anai tai. Ading thei chen mipi ho ding khom taute. Ni loupi hung lhung ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhacha gol dei le. Thangvah jol a kongpi le baja thon. Eihin kou ding lhacha gol dei te. Gel jingin ni loupi. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malai a Noah dam lai nikho chu. Geldoh uvin lang sehna dalha uvin. Hung mang inte, i chennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Phasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun teng le. Leiya lhenchom te lhatdam cham tading. Lungdonna le kana kinemsen ding. Lhatdam cham te kilengkhom soh ding. Gel jingin ni loupi. Phasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chate gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Amen. Damlai in le Bethlehem Christa. Gel jingin ni loupi. Phasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhacha gol dei te. Thangvah jol a kongpi le baja thon. Eihin kou ding lhacha gol dei te. Gel jingin ni loupi. Leikhun lungdon kana gam hen. Lhatdamna kulpi sunga leng ding hen. Namite pui jingin lang. O van gam a neipui jing. Thim le lungdonna jouse. Eidou gal, sihgal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai lhagao kakoma aum le. Kamao gamthip agim jitai. Leiset lungdon kim kathoh jou ding le. Kalen ding nagam a chun. Amen. O van gam a neipui jing. Thim le lungdonna jouse. Eidou gal, sihgal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai, nalhagao in neipui jin lang. Sang tamtah manna gam ahi. Mang louvin gamthing chu neilhun tei jin. Pakai loupina gel in. O van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouse. Eidou gal, sihgal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leilel pon loupi chu kem inte. Leilel pon loupi chu kem inte. Golhoi pahcha jong chu kem inte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu nia. Amen. Hallelujah. Golhoi pah bang Lal Jesu nia. Kei dinga pa jousen. Pathen kamcheng khat hin simdoh kate, tu chunga ihung vil nauva 19 na. Ahin ngaiuvin, hiche ngailutna o, kakouna o najah sung uva hi keiman kalhen kachate nahi jeh uvin, nangho tahsan le tahsan lou ho kikah, keiman nachung uvin natong pong kate, ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi, hung bei intin hiche nikho kahung vil lou nikho teng le nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi. Pathen in atahsan lou lai ho jousen, ahin tahsan a Pathen ahin belna dingin phatthei boh hen lang. Ipi dinga chu kan simdoh ham ti taona ikop ding jeh uva kan simdoh ahin. Tunin Pathen in, ngailut Pathen ahin, eivil sung uva tahsan ho jouse ngaidam chang ding, ti ahin. Tunin, insung cheh uva, khosung vengsung le inam pumpiu chunga Pathen in eivil nau dou ho le taitom ho jousen, Pathen ahi ahetdoh uva ahin bel theina dingin Pathen henga taona ina manpi diu ahi. Nikho 921 ahin tuni Pathen thua phat mun lo ding Evangelist Thanglensei hintin Doctor Hegin in lekha khat asun jong tuni thenso nam ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding hi Gollhang Boilal, Nungah Tinneilhing le Jemhoi, Nu Lamneo, Pa Thonglen, Nu Nene. La sa ding Pathen vahchoi la sa ding atam lheh e. Tuni taona ina man diuva tua kan phon ta chun ahin, anina a vel 126 counseling jong Pathen mapuina le Pathen kithopina jalin lolhing tah in mi 50 val jen jauvin chaina umin Pathen koma kipa thu asei utin, lhagao a pengthah, lhagao a pilhin theina ding taona ana kom ute. Nam sunga kingailut namna ding jong Pathen henga taona mang utin, ibonchan tao utin, Upa Mangneo in taochaina in neipeh uvin tin. Ithei dan cheh in, nikho 921 chan eimapuina ho jong kipa thu sei ute. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pakai nangin. Hiche lai muna nangma vahchoi khom ding le nangma thupeh dungjuiya ka nam pumpiu salvahna dinga, tengle nangma kipana thupha vannoi salvah um theina dinga nangin hiche lai muna lhagao mitlhi tui sengkhom dinga nahin puikhom kit jeh uvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Ka kipah uve Pakai nangin. Tanglou beh a na aw ngainom umtah, ngailutna chungnung pena kona hung kisamphong hiche na aw nei jahsah jing jal namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Van mite toh vahchoi khom dinga nangin nama nei sem tah jeh uvin namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Nangma lunglhaina khomset dinga nangma ka vahchoi thei dinga ka lol u le ka aw nei sem kehpeh tah jeh namin theng loupi ka thangvah uvin ahi. Pakai ka Pathen, nangin nei vil sung uva ka nam u hi na tundoh ding ahi jeh chun tunin nangma aw ja thei nailou ho, tuni chana lhagao na khang kising nalai ho nangin nei honpeh diuvin na koma ka tao uve Pakai. He Pa, chulaiya nangin kipana halna neipeh u. Hintui hi Pakai, keiho a kona kichai jeng hilouva, houbung tin le Pakai, khosung vengsung le ka inbul tin uva ka nam pumpiu a chapnau ding hi nangma thusah jong ahin, keima hon jong ka dei tauve Pakai. Nangin He Pa, na Lhagao Theng thilbol theinan ka nam u hi Pakai, Bethsaida tuikul na choling bangin Pakai, nangin nei choling kit tauvin ti nangma kahin kou uve Pakai. He Pa, tuni ka kimansahna diu, na lhacha phat mun hin lou ding jong na dinpeh a, na vahchoi la hin sa ding ahin, dokhang a hung tou ho kahiuvin, online a hung pang ho ahin, khonung a hin ve ding ho ahin, aboncha tuni thu kisei le kisadoh jouse hi Pakai, ka nam pumpiu chohingna le lhagao lenggam ka galdot nau thanom tah a vangam ngaina ka nei theina diuva nei sodohpeh teitei diuva ka kipat kon uva ka phat ho hin keima ho ka lungthim u, ka lhagao, ka tahsa u ijakai na khut thah tah kahung kilhandoh soh kei uva, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, Golhang Boilal toh nungah Tinleilhing le Jemhoi, amaho phat kahin pe. Hello, hello. Pathen vahchoina la, Iti Ngei Tam Lungset Kidang ti dan sang e. Lungset eiboh peh cheh tauvin, kipah e. Pathen vahchoina dingin amen kape tai ti lai in sa hon nge. Kei din vang pachatna loupi pen, chisanga dei hen ding, sun ding dang him ka nei poi. Hallelujah, amen ka pe tai. Kipah in, kipah inge, ei ngailu Jesu ka nei, iti in jong ei dalha ngei poi. Alhing lou mi chonse, ei ngailutna sang e. Hallelujah, vahchoi sim ponge. Pathen phatthei boh peh tan. Pathen vahchoi la in sahpi ho kipa vetsahna khut ana beng ute. Tuchung latest thuphon, typing mistake, Upa Mangneo in hin seiyin ati jeh chun ni tabang kan sei second na, ani na a, ka chate nangho neivil nau ti pen hi neilim nau hiding ahin, achi line veve a chun, hijeh chun TASA ti chu tahsa, TAHSA hiding. Tichun kisuh diu tin, 14 na jong, nanghon keima lunghol tahsangin hiding ahin. Chuchun tahsana akiti in. Hiche chun kisuh dih diuvin toh, hetsahna kan nei in. Pathen vahchoi la sa ding, abana Pa Thonglen hintin, aman asah chai chai le Nu Lamneo hintin, aman asah chai chai kit le Doctor Hegin in, lekha sut dei tinten na ti thinsona program aman phat aman man ding, aman chai kit phat le Golhang T Lalchan Pathen vahchoi la asah ding, amaho jouse, phat hin lo dingin phat kan pe e. Hiche sunga chun Pathen lenggam nai toh thei, sunsun kiphalna khang phat an toh khom kit utin, isei jing ma bang uvin, thao jong kichoh jing u ahin, chule ijun thahna, i-eh thahna hoa jong lut ho, aboncha a, eh jong kibo, chule jun ho namna lou dinga phenyl ima jong phat sa kichoh jing ahin. Hiche jouse a dinga, Pathen lenggam nan tong khom kit utin, ikiphalna kham kham an soh utin, Pathen a dinga an pe khom kit ute. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Pathen mipa la sem, Pathen thilsem kidang sin sa doh nge. Loupi pen Pathen vannoi, leiset pumpi hi bang le, thil bang le, hiti jeh chun, lung ja lou ding. Vana ong lai ja iti, na kai hing pen o Pathen, na thilsem akidang e, ka Pathen. Loupi pen o Hepa. Vana ahsi simsen lou, iti na khai koma. Jan teng pahcha hoitah chu, jingkah teng khat cheh na houpi, na thilsem akidang e, o Pakai. Loupi pen na kidanna, van tham jong la simsen lou, leiset sanga len jo jing, ahsi ho khu. Simsen lou, kitong kha lou, iti hin tem na sim da, kingapna, kikhaina jong um lou hi. Loupi pen o Hepa. Vana ahsi simsen lou, iti na khai koma. Jan teng chungnung, suna vah ding nisa le, jana vah ding lhava nom nasem e. Kum khat sung phalbi nipi, chule chavang nasem e. Muchi thei ga chang ga hin tui nasem e. Loupi te, o Hepa. Vana ahsi simsen lou, iti nakhai koma. Jateng pahcha hoitah chu, jingkah teng khat cheh nahoupi. Nathilsem akidang e, o Pakai. Nathilsem akidang e, o Pakai. Pathen in ibonchauva phattheiboh peh ta. Avahchoi la sadoh jing thei a maipui a Pa Pathen thangvahna kahin pen. Pakai vahchoina dingin O Lal Jesu ti kahin sadoh ding. ho jouse a din phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Pakai phai. Phat jousen. Pakai pha mong mong e. Tuni khon jong chilai a ibol got u hi Pakai phatna kilahna chi khat ahi kit e. Pathen in galum til a konin lekhabu sunin nati tin nasun uvin, chuna hin tuni khoa ihon doh ding u hi Deitin Tenna, English pao a isei le The Burning Desire kiti chu ahi e. Hiche hi Pathen in eipeh u lekhabu athumna ahin. Akhatna chu hile, ihet jing sau, Keiman Kahe Nai ti lekhabu chu Pathen okam chengtah ivil nau thu chu ahin. Tuni gei hin edition li akichai tan, copy hi hard copy a kiprint doh hi 3800 akiprint chai in, jouse chu ikichoh chai uvin, tuhin kei koma jan hi bazar a dukan a um akhoh jou lou jep u, kakhop khom le 11 bou aum tan. Kangpokpi lang kadoh ahile, phasahpi kithot ahin, Pastor Pautin gen in 12 aum e, atin. Achuti ahile, hin nungthot jeng in chilang kapoimo uve, ti chun kana sei in. Chuteng le, tuhin, tuni khon copy 10 kahin choi in Keiman Kahe Nai chu chu Pathen in eipeh u lekhabu akhatna ahin. Anina, chu chijeh in jong Pathen min ithangvah uve. Ajeh chu, eipao a kisun lekhabu lah a dinga, akiha joh pen le kijoh gang pen hi dingin kagingchai. Record hinte, Bible bana. Na, chukeu hilou a soft copy a jong chu mun jouse thot thei jouse na kithot in. Chun a fifth edition a ding Keiman Kahe Nai chu English tong kitho ding chu akiboipi jing lai ahin. Ihin chaivah ding u jong Pathen in phasah in chaivah jing ding u ahi. Chuna jong tao kit u hitiuvin. Anina lekhabu Pathen in eipeh u chu Gol Jou Dingte akitin. Pathen in igal eisatpi dan thu ho kisutna le galsat ding dan, Sun Tzu kitipa Chinese galkap thempan, BC 500 masanga ana sut galbol dan ho jouse chu eipao a translate kibol a. Chulai a Michael Vantil in gal eisatpi dan thu toh kijop mat a ana kisun chu ahin. Chi frontline jouse a copy 1000 ahin, free in ana kipe in. Chong chu adang jouse kijoh in, chi hi copy 30 ham bou aum in, tuni khon 15 kahin choi in, chi adei um ahi jongle ikilah thei u ahi e, beipai ding ahitan. Ijakai hi chi galkap te ding ahin, Keiman Kahe Nai chu Kuki Zo chate Pathen in angailut tah ho ikitundoh na ding u le, ijah na ding uva eipeh u ahin. Tunia ihon doh diu hi ahile, simlai chapang ho a ding ahi e. Chi hi English pao a kisun ahin, ajeh chu simlai chapang ho ding ahi jeh in, sah le lhang, pao koi ti umlou a, achom umlou a, koi jouse na kichoi sei thei ding, copy 2000 akiprint out in, akiprint doh in, ajeh chu, hiti jousen Pathen in eipeh le, lekhabu hi, inam u kitundoh nau eingailut jeh uva eipeh u ahin. Khangdong chapang kiti ho hi, Pandit Jawaharlal Nehru i Prime Minister masapen pao ana sei chu, "Children are the pillar of the nation." Eiho kingaina ding chate ahiuvin, tuni khon chate khankho ivet ahile, gal le tol jeh a kisase a, lung opkai a, kingaise a khamthei bol tampi aum tan, chapang chacha kei koma jong doctor kahi jeh chun, phamo kasa lheh jengin, galboi a ibol le nu le pate lunggim u toh, WhatsApp boi a ibol le chate idon man ji pouvin. Apha ding itin phone ipeuvin, nomtah in hinkho imansah uvin, eihon ibol nom nom ibol uvin. Hiti chun ichateu champi asetan, chi hi seile seilou kibang ahi e. Future hi hiti jong vai le maban hi bing mong mong ahitai. Hijeh a hin Pathen henga Pakai ipi dang kabol thei um am tia kadoh chun chi lekhabu bol dingin eisei eipeh in, Pathen jal in hapta thum kah in kajih chai. Pathen min kathangvah e. Ajeh chu chi hi masanga seminar kana bolna ho, gal masanga pat a school ho ka visit kabolna ho, career guidance kabolna ho jouse chu hung kilhikhom a, hung kisemdoh lekhabu ahin. Neocha bah vanga chu thao thenglou crude oil hung kifilter a petrol thengtah hung potdoh pang a chu hung kilhi a. Question 40 hung kidong a chapang ho a dinga hung kisundoh lekhabu chu ahin. Chi hi ijo tengle pastor pan Thangneo in eihonpeh diu, eihonpeh jou phat le asunga ipi kisun ham chu neokhat seibe hitiuvin, ipi hile kasei nom chu, Pathen in nampi eingailut jeh uva, eima hoi le moi kitho uva, ikisem phat lou uva ahile koiman inampi hung sem phat lou ding. Hiche hi thutah ahi e. Inam damna diu uva eiho kihambol uva, taona iman lou uva ahile, Pathen a kona phatthei ma chu ready made a hung khe lou ding. Hiche het jeh uva ibon uva, kou kou ngailou a ihung khom u. Tuni kho hethem lou hon jong ahin hethem panpan hung bebe cheh ding u ahi e. Tuni khon jong idimset jeng uvin, nangho jan jong Pathen min kathangvah in. Hiche lekhabu tua kisei jouse hi sponsor eibolpeh u hi HC Green Foundation Trust akiti in. Hiche hi kaloite toh khamthei doudalna dinga 2022 gal masanga kana patdoh u thil chu ahi in. Pathen lungset jal in kasei tan, high school a kache uvin, school 20 lhing deh kachon tauvin, school len cheh lam kasung le polanga jong. Eimi mong mong chate ho school chapang 50, jang 5000 lhing deh hin tuhin khamthei bol talou ding kitepna nei uvin, adamsung pumpi uva khamthei aphat lou dan akisei nunga, akigel lhah uva, kadamsunga katoh kha lou ding ahi tia soi akai u ahin, register akipe in, hitichun akimachal jingin, chutoh kilhonin chulai a jong hin register kahin choi nikhat kahung sei ahile, mi 100 lhing deh in soi kai uvin, nangho jal in jong Pathen min kathangvah e. Hiche toh kilhon chun, koi hile khamthei bol, khaini mom a, aphat louna hechen a kangol ding ahitai tia kitema ngol jom lha thum thengsel a ngol jom ho loi se chun, chulai a soi kaina ding right nanei u ahi e. Welcome nahiuve. Tuni khoa pat a kangol ding nati le vang nakitahsan nailou diu. Lha thum try period nakipe ding. Chuti ma ka team member ho jong khamthei bol a nga tampi um ahi e. Kipa um tah in, masang chun register khat a chun 100 lhing deh in soi kai uvin, athah kahin sem in kahin koi ahile, tuni kho in jan hi chun kavet ahile, mi 66 in soi kai be uvin, nangho jal in Pathen min kathangvah e. Hijeh chun koi tabang chulai mun a hung kikhom a, ahilouleh tu kathusei ngai a ja hon, jan hi jong WhatsApp a jong polanga ka um in, sir, ken jong pledge kalah nom e ti hi phasahpi a um in. Nahung phat teng le chulai register kakoipeh e, GMFDI a soi nakikai uvin, nangma handwriting mong mong nasut ding ahi. Hiche chu angeina ahi e, phone a kibol theilou thil ahi e. Hijeh chun register kikoipeh in, tuni kho in jong koi tabang, tuni geiya khamthei bol nailou, khamthei kati phat teng le number 4 le value vai nati, nagel paipai lou diu ahi. Dum chep le mom tobacco ahi e. Tuni lekhabu sut uva jong hi, hiche nasatah a kisei ahi e. Ijou le in seinang katin. Kadam sungin, katheng jingin, theng jom inge ti ho loi in soi nakai thei u. Kana theng poi, kahin ngol in, hapta thum, lha thum, thengsel in ka um jou tai ti hon soi nakai thei u. Hitia hi society semthot ding u ahi e. Hiche va najao uva ahile, society semna jao nahitan. Aphat louna, naheng nakom, nacha nanaote hon naseipeh ding, nangol jou hih jongle kangol jou poi, nahon beh in tham hih ve in chu nati diu ahi e. Hitia hi society sem lou le koiman eisempeh lou diu ahi sopite ho. Chutoh kilhon in, sum le pai lut ima jouse jong, hiche lekhabu ho nachoh uva kona, campaign kibol a kichal kichal ji ahin, tuni khoa lekhabu choh jousen jong, ijo teng le aman jong hung kisei nan tin, anti drugs campaign a jao kahi, tia nakigel paipai diu ahi. Tun, Pakai min in, Pastor Thangneo, i Pastor pau in kou ing katin, aman lekhabu hondohna le taona eineipeh u hen o. Pathen thu sim nge mun khat. First Corinth bung 10 chang 31. Chuti ahi jeh chun naneh jongle, nadon u jongle, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un. Nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bol un. Pathen in athu hing phatthei boh piu hen lang. Taona nei u te. Pakai, ka Pau, ka Pathen o. Na lhachapa nangman, na kamchang alen aneovin ka sim thei diuvin, lekhabu a jihdoh ding le tatdoh ding na ngansei in. Chihna napeh te ho ka henga hung kile ding ahi nati bangin, nangma loupina dingin, achihna te ho mangchan na min theng ka thangvah uvin ahi. Chuna bana jong Pathen nangma jalin, chihna napeh te ho le achunga nangin mopohna napeh dungjuiya, na nam mite na chunga kingam ding ahi natin. Tuni nikhon jong nampi kingapna khat, mipa khat ahina a, adeh in khangthahte gelkhohna jal in, nampin kaneh thei diu, adeh in khangthah ten ama a kona hung gadoh, namin jal a anjihdoh, tunia lekhabu a kona khangthah tamtah in kanam sung uva aga neh thei ding, ahin sohdoh thei kit tah jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Mihing nangin namanchah tengle Pakai, o, mi tamtah in aga ne pha jeh in, tuni nikho in hiche lekhabu keiman kahe nai, ana jihdoh tan. Chujongle Pakai, goljou dingte ana jihdoh in, tuni in, tu anunung pen tuni nikho a dinga hin, hiche Deitintenna kiti, The Burning Desire, hiche lekhabu hi khangthah tampin lhagao gilkelna anei uva, tahsa lama jong Pathen adoi atup te ho achan tah a asei uva, alungsung uva mei akon theina dinga, hiche lekhabu hi namin jal a ahin boldohna ahin, nakhut a kahin lhan tauvin ahi. Nalenggam a ding hin mangcha in, khangthah tamtah eimu ho jouse le Pakai, alunglhadah ho jouse kichohingna, thodohna ding neimanchah peh uvin. Asim jousen alunggil uva Pakai, Pathen nangma ojahna le adei angaite ho kihetdohna, koi kahim ti kikholdohna le namin jal a kanampi diuva khangthah te ho hi khangsom phattheina chang ding nam mite kahiuve. Hallelujah. Hiche dinga nampi khompi hung hiding, kacha kanao ho, khangthah nungah kanei ho, khangthah gollhang kanei ho, amaho nampi a dinga khompi khat hung pan theina diuvin, tuni nikho in amaho dinga kithopi theina dinga nalhachan ahin tohdoh sun hi kanampi diuvin ga neisopeh tauvin tin, nakhut a hin lhanin, Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Henge hiche, tuni March tarik 8, Sunday, kum 2026, baro pung 1 hung lha ding ahitan, Pathen in, Pathen kum sem, Pathen nikho sem, tuni nikho phat loupi tah Pakai in eipeh u, hiche phat nidan tah in, keima Pakai lhachapan, alhachapa Doctor P. Hegin Tungdim in ajih hiche lekha, Deitintenna kiti lekhabu, The Burning Desire, hiche lekhabu hi Pa, Chapa, Lhagao hina a hung kiphonga, van laltouna sangpen a Toupa, hingjing hatchungnung Pathen khatseh minin. Kahin hong tan ahi. Hallelujah. Avelin khutbetna nei kit ute, kithokhom vetsahna in, Deitintenna, The Burning Desire, Doctor P. Hegin Tungdim, MS Ortho. Cover hiche hi. Goljou dingte toh hung kilou thim in na. Hoisel e, neocha khat hin handbook tabanga handy. Ahivanga asunga hi thuman tam nganei tan. Dedication. This book is dedicated to the Kuki-Zo, Kuki-Zo Myanmar students and youths who are victims of a conflict they never created. And to my beloved son, Goulen, who chose not to go away for further studies outside, but to stay, witness and suffer alongside his people in this conflict. Problems can either break you or make you stronger. Let it be the latter. Hiche chu thumakai hintin. First edition hi 2026, copy 2000 hin, jouvin ahin seitan. A publish hi le published by the H.E. Green Foundation Trust, HFT, Churachandpur, Lamka. Printed hi Zalhei Offset Printer, Tuibong Bazar. Churachandpur 795128. Seidang manjat. Oh, amanjat jong hi MRP rupees 200, 200 lhomcha hi. Asunga kijih thu toh te dinga chu lhomcha hi in, ajeh chu topic 40 thupi tahtah content hi. Khatna chun, what is the secret of success? Abana, two, how do I cultivate a burning desire? Three, how do I build my self-esteem and confidence? Four na chun, what is mind power? Jan hi mind power eimanchah piu Doctor Hegin in na. Alhu ha dan pat pat a. Jan hi sa pat pat a. Point 10 kasei u hin thil bazar nache uva ipi nachoh ding ham ti chu. Hiche sequence aban aban a. Akisei masa nukhah dung a abona melchih soh kei chu. Jor sot a kasei uvin. Hijong chu aman apat pat an mansah jeng ahin. Tua hi an sei thei kit ding chu kisei sah le na. Jan hi a bazar a choh ding item 10 kasei lah uva chu. Point 1, 2, 3, bon bon an sei lah jeng ahin. What is mind power like and how to use it? How do I timetable my day? How many hours must I sleep as a student? How to take breaks during studies? Point 8, what is the importance of revision in studies? Nine, how do I spend the weekends? 10, how do I involve in church as a student? 11, are tuitions and study camps compulsory to succeed? 12, what sports do I pick up as a student? What is the best addiction? What is the best book to read? Are smartphones good for students? How can I be sincere in everything I do? Is it good to have a girlfriend or boyfriend during student's life? Khangthah ti ho lai chu lunglut thim uvin. How do I prepare for MBBS and engineering exams after 10 plus 2? How to enjoy studies and memorize better? What is mnemonics? Mnemonics. Oh, mnemonics. What kind of music should I listen? What is the secret of a healthy life? What are the five lessons learned from an eagle? How should we live our lives? What do I timetable my life? What is most important in life? Abana thupi pen point khat ahin na. Hiche point hi lekhabu danga jaolou khat chu ahin, leiset thua ti ding ahipon. How to be born again na. Ama life hinkhoa kona, how to be born again? What should I be born again at all? Why should I be born again at all? What is the gateway to all intoxicants? How harmful is tobacco? How to live a drug-free life? What is HFT and how do I join it? What is an intoxicant-free life like? How is a drug addict's life like? How to overcome addiction? What do Psalms number 1 mean? Just one chance to live. Do I need to maintain a handbook? What do I mean by Doctor Hagin students saving bank account theory? Achaina chu, pillar of the nation. Hallelujah. Hiche chu content ho hin ahoi thei mong mong e, phachom ngan ding ahi. Hiche chu tunia ngansi kachan dungjuiya Pakai mina itoh lhah theiu, ibol lhah theiu hichan chu tante, kakipah e. Pastor pu, kakipah e, kipana vetsahna in envelope neo khat kapeh nom e. Pastor pu neisanpeh. David Paono na um e? David Paono, please. Where are you? Mai long pe o, David, please. David Paono hi, hilai mun tahsan kipul phu det tah, golhang fel tah ahin, HFT a dinga ka assistant secretary hi. Ama ding khut be piu te. Ama hi ka assistant secretary hin, ka secretary pa, tuni program dang nei jeh in ahung thei poi. Ipi chu hile, hiche lekhabu hi, aneo e tin simmo hi beh uvin lang. Chaten chichi na po le ding, hapta, weekend seh le sim jiji diu, akichoi diu, school a jong akichoi thei diu va hi. Jangkhai tah kisem a mo seh lou dinga, paper quality jong hoi penpen a kibol ahin. Chuna hin janlhah pan kasim in tu jingkah chan kei jong kahin sim chai mo hel in. Asun pan jong. Anem anem ahi e. Chuchu hi in. U Kim. Hung ta diu. Homework khat hin sei, hin bol le, chiva hung u. Hung ding in lang. U Kim in thil 10, jing le bazar che ding hin. Thil 10 achoh ding ho loi chu ahin sim lhah ding hi. Avat um le naseipeh diu. Ajinga bazar che go. Achoh nom thil 10 ho hi, ipi ipi hidem. Ka ngainom a le, hung kigo in lang. Hing sim lhai in kati e pu. Ga ngai mong mong u te. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai thangvah in um hen. Jing le bazar a kachoh nom chu kahin sim ding ahi e. Akhatna a hi me ding dal. Nina a alu, potato. Athumna a changnam, lason. Alina a chato, me ding, neh thei. Angana a bongnoi, don ding. Agupna a thao, me kanna ding. Sagi channa a chini, sugar. Get channa a ahtui tray. Ko channa a sagop, me lah lha ding. Asom channa a fruit apple ahi e, kakipah e. Agetna ipi nati ham? Agetna a ahtui tray. Thao a kan ding. Oh, ahtui. Malcha me e. Oh, oh. Akona chun ipi nati? Ha? Akona ipi? Akona a sagop, me lah lha ding. Nia hon di hilou. Okay, okay. Sagop na. Hon ding. Acha, acha, acha. Sagop na. Asomna la. Asomna apple. Okay, okay. Vitamin ding. Acha, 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 acha. Okay. Kipa um e. Homang neo, ipi pi na geldoh in seite, tua lah a chu. Adih e. Adih e. Adih e. Adih e. Oh. Akhatna a, jao nam? Jao e, correct. To le kipa um e. Akhatna dal na, anina alu, athumna changnam, anina neh thei. Chato me di. Na. Angana bongnoi. Agupna thao. Kanna di. Na. Sagina chu bongnoi, chini alhum. Agetna chu atui na, om le la kan di. Na. Akona chu sagop. Na. Asomna chu apple. Asa, aji em po khut beng ute. Hitabanga inam sung uva officer jong hi doctor specialist, Pathen neitah, lhagao mi, mi kitah, mi ngailu, ahilouva, ahile nam dinga, ahinkho phal ngam le va bang. Ama inei kha jeh uvin Pathen thangvah ute. Hallelujah. Amen. Pakai jin amalam hinkhon mapui jing hen. Amen. Kakipah e ho. Henge. U Kim hi Leimakhong a, taona meitih lamkai. Nasa mong mong ahi, ama jal jong Pathen min in thangvah e, khut beh piu te ama jong hi. Tua kakhen nau chu, Oi Pu Mangneo in nga hin seidoh, asei ho chu, kipal hem lhum chu na. Na. Ken kasei chu, sei tabang banga sequence a kasei chu na. Athilsoh chu kahet sa hilou chu. Notebook a in kisut in lang, nasim lou di kamu lou chu. Oh, hijong le kihoutoh ni sa khau le di lou di. Hitabang bol theina ding a hiche lekhabu a hi a technique jao ahi. Kalhoh boh hat vang jong hi malou mai thei na. Ahivanga, chilai hi, chilai neocha khat hi vanga hi, kibaihat mo kei hi bou chu. Lhakhat na boipi diu bou chu. China in kisim uva ahile, bazar na kai phat un, ipi pi ham ji do ta do ti um talou di. Khatvei na ngai ahile, na kipoh di. Tu jingkah jong chu, kaloinun. Metro ding eisol in kakijih doh poi, nasei jouse chu kachol lhingset e. Na, khatvei sei le pha jing. Hichu memory technique kiti hi. Hiche lekhabu hi pastor pan asei tan, tahsa dinga jong, lhagao a dinga jong, chapang ho dinga poimo ahin, birthday anei phat teng ule, neh thei ahilou le, van thah loupi tahtah, mantam tahtah nachoh sang uva, lekhabu neokhat na present uva ahile, ahinkho kikhelna thei ding ahi. Hiche promise kabol ngam in. Koi tabang chabang khat chun, hiche hi jani mana nachohpeh uva nacha chun, phatah a sima hetna jui ahile, lhakhat a lakh 2 val val anlo ding ahi ti jong promise kabol ngam e. Ajeh chu, lolhinna hi Pathen a kon ahi na. Technique maimai hilou, iti pengthah ding ham, iti hinkho man ding ham jong kisun ahi e. Question 40 bol ham tile, Bible a number 40 hi apoimo e. Number loupi tah 40 hi in. Ajeh neiya, question 40 hung kidong ahi e. Phattheina jao ahi e. Cheng hi seiyin katin, hiche hi tunia dingin offer bol hitiuvin. 200 ahin, thum ichoh ahile 500 ti hitiuvin. Goljou dingte adeina um le copy 15 aumin, keiman kahin ai 10 aumin. Chuchu nakiham thei u ahi e. Chu hintin kakipah e, phat manlu tah neipeh jal uvin, Pathen phatthei naboh uhen, abonchau, nabonchauvin, Pathen phatthei boh uhen avel velin, kakipah e. Hello, hello. Nabonchauvin sunpha salam kahin bol uve. Pakai pha in. Mi tamtah in, Lalcha ho ngol tai tin. Angol hei tai tiuvin. Mi tamtah in asei tan. Pakai a dinga kangol jeh in Pathen kathangvah e. Amen. Pakai kamu chen jeh in Pathen kathangvah e. Hahsatna tamtah akitoh jeh in, area ho neocha cha, khanglai lamkai mopohna music langa hile, lhepna hi hat mama jingin na. Hijeh chun nu le pa ti ho jousen neitaopeh jing uvin ti chu kataona ahi. Doctor pa konin thuman tamtah ingailha uvin, ama chunga jong kipa thu sangtah iphong uve. La tamtah umin Pathen in eipeh u hi aum ji ana. Amen. Gal aum e mun tina ahivangin, Pathen in chulai a ama muchen ho dingin jong gal eikoipeh pouve. Amen. Gal muna avantil asol e, Pakai vantil in chulai a chu sakit u ti o. Lam thei thei lam utin, khut beng thei thei khut beng ute. Ni jong asa in, achoh diu khat sao te na. Taona jal a thina ding galmun a, melmate in jou jiu ahi. Hin le thal ijat in nei jong leu hen, Pathen panglou meithal chu thon thei. Kipunkhom, igal punkhom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Galmun a vaiponte kilungtoh a, inmun a online te kitoh lou. Lamkai dem Pathen thuphon dem ho chu, gal kon lou sum toh nom lou ho jeng. Kipunkhom, igal punkhom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Mi hijat lungsan lut nung ahi, i dinga ilungmol nalai ham? Ei le ei kichoisang tu pei lhau tin, lungkhat in pan pha jikhom taute. Kipunkhom, igal punkhom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Kipunkhom, igal punkhom, anom ta ngei e. Sopi le sopi kingailutna, taokhom a ikakhom nau Pathen in ave. Galmun a avantil asol ji. Pathen in bon Ibonchauva ding phattheiboh pe tauvinte, kipah. Doctor Pu ahin, chule Pathen vahchoi la insahpi ho jouse u, ikipapi u vetsahna khut ha beng na beng ute. Tua hi Pathen lhachapu Evangelist Thanglensei in phat ahin man ding ahi. Ama phat sunga hin Nu Nenei Pathen vahchoi la sa ding um nalai ahin, aman phat sa phat la ahin kou ding ahi. Tuni nikho hi, nikho dang banga natoh ding le tham ding neilou ahi. Tui pung 1 hung val tai. Evangelist pu jong kiphalam lou hela, aman nomchan phat mang dingin. Mipi ho jouse nopnau chu na. Chena ding, suhna ding kihelou ahin, tunia hi Pathen thu ngaina ding mong mong a hung kahiuvin. Noptah in phat sottah in manpeh un ti chu kahung taonau ahin, Pathen kithopina puma phat mang dingin Evangelist pu phat ipe tauve. Achaina chan aman ama deidan in pui ding tauve. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, ikipa soh kei diu katahsan in, nakipana uva mo? Ikipana jal uvin Pathen thangvah ute. Hallelujah. Tunia ikipanau hi Pathen a kon, mun danga kon hilou, hingjing hatchungnung Pathen a kon kipana le lungmonna ahi jeh in, avel in Pa Pathen thangvahna ipeuve. Pathen mapuina ichanna te ho akilang cheh cheh in, ikimanchahna ho jong athah cheh cheh jingin, anom cheh cheh in, tuni hi thunkim ni hiti bahbah jing. Anikho masapen hiti bahbah jing. Anikho a isim lala, nikho asang lang lhing ding hitan a. Kagel a le, ikipana ho hi aloupi in, hiche Pakai a kon ahi ti photchetna hin ivangphauvin, sunglanga kon khun atamjo keiho jong hi iumnau akigamlat thim jeh hin online a tamjon kahung pang uvin ahile, ikimanchahnau hi kahin ve jiuvin ahile, anop ji dan hi. O, tuchung thuphon a Pathen in eivilna dinga khomna ho, alen aneo lung kitoh tah a, tuni dung ho banga Pathen ivahchoi khomna ho, nom isah dan ho ivetna le leiset a kimu mu talou ding ahi mun danga. Chulai a isopi pau, i u pau, Jangmang ho bang, chulai a adina, alam a vanchung langa sana. Ipi ham, thil khat beh hin lui lha leu le kilou chu. Ta khona, nom val hita chu. Ano, na tao san jing hin na. Ama hin nom asah dehset in kamu in na. Kagel a le, leiset vang hi meng hi, tahsanna hi. Thil kidang tah ahin, tahsan thudol hi counseling a jong kaha sei lheh uvin. Tahsan thudol a ilut teng le nupa jeng jong kibang lou ahin. Ama hi lai lhem tah a kho helou a, koima umna lam helou a, van lam a sana amau vang ahi. Asopipa hi Pastor Onkho ahin. Peng bom hon ahin. Khat in hethem theilou na, khat chu le thi ding kisa jeng hin chi tahsan thudol hi lamdang tah ahin. Hinla eiho vang tunin aphotchetna, Pathen a kon kipana ichan te ho hi loupi isah uvin, chu chu kipah chim theilou ihi pouvin. Tu chunga jong, March 5, 2026 nikhoa Pathen in eihoupi nauva chun ivetna le, angana chu ivetna le, vannoi thilsoh ipi soh jongle, nangho lungkham hih uvin, ajeh chu hiche vannoi hin ipi thilsoh jongle, ka-o ja a keia kona lungmonna chang, kachate nahi tauve. Keia kona atin na, hallelujah. Hijeh chun hiche vannoi thilsoh ipi ging jongle, nanghon lungkhamna, lunggimna nanei tapouve, ati chu. Hichu aphotchetna ahi, hallelujah. Athupi in. Chule, counseling a jong hin, nangho taona jal in hiche lai mun a, Pathen in hiche lai mun hi kamun theng a kalhenpeh nahi ve, ti jong eiseipeh uvin avel vel in. Konkhat a dingin thil a kihouna mun le, ahilou le, kidah umtah mun in igel uvin, achonse chacha, amimo chacha, adammo tahtah ho bou in abel mun khat in ikoi tauvin. Ahile, ahung ho jong ivet na le, amimo chacha tabang ngan, ahilou le dammo chacha tabang ngan itaopi ho, iboipi ho ivet na le, tukal a thilsoh ivet na le, Pathen in aseisa tampi aguilhung in. Adeh deh in tu thah hin ana ngaima pou hitin, jang kei kei a thu isei diu ahitan. Kani le a kona boi tampi, boina toh aumin, thina toh jong aumin. Chutah le, thilsoh ho, keiman jong kakihetpi tahtah ho kadong in ahile, kum dang tah abang poi atiuvin. Diu kilha ding ahi ti hi tam lheh jengin. Hiche ho jouse Pathen in aseisa ahi. Ahinkho kihuh man louva, thina mollep tampi aume, tukal a jong. Aning a kaha seidau ten, Pathen hi ingah sot tauve, kanam mite ho. Ibola hena sasa tunia ikihetmosah nalai diu ham. Sini vetna le, mimo chacha igel ho chu, ihung khom, ihung khom, ihung khom uvin ahile, Pathen in adeilhenna mun ahi jeh chun, Pathen thu toh kitoh in, Luke bung 5 chang 32 lang ivetna le, michonpha kouva hung kai poi ti chu. Lung ahei theina diuva michonse te kouva hung joh kahi ti. Hallelujah. Hijeh chun ihung khom uvin. Dam ding ngaicha ho jong ahungin, Pathen minin damna achangin. Pengthah nom ho jong ahungin, huhhingna kisan jan jan nom mama jinge. Hethem lou tampi um laiya, Pathen thuguh muchena, lhagao mitvahna neiya, Pathen phattheiboh changa. Hitobang thil loupi Pathen in phattheibohna ho hi, aman tamdan hethem hi ahung kibe tultul tan ahile, kei jong kathanom lheh jengin. Jan hi chun Mizoram a konin jong ahin del uvin. Mizoram langa kona hin del jong aumin, thuphon hin del a, counseling a jong jao tei ding ti lungtup nei a hung kon jong aumin, tuni jong ilah uva tou ding katahsan in, aum uva le, aumna mun a khut in dom u le kipa min tin. Hallelujah, khut ana beng u tin. Ama hi phat kapeh nom ahin, phat kan vatna le kan hom tho thim tan. Jan hi kipah behseh in kaphat man kah lah, break kanei kah lah uva hung mo din doh a phat nan man ahi. Ajeh chu aman kicontrol jou talou. Amun a um ho chu challenge an bol chu, akimanai a um ho. Keiho gal a patna Mizoram lang, Assam, Delhi mun chom chom a online a kapan uva, na kiotcha uva hilai mun a noi tia ni deh duh a, thase deh duh a pan nalah u hi kasit uve ti chu. Pi jong pi thei hina. Enge. Pathen loupina dingin, itahsan lou diu ahi jeh chun na. Ngo jani a nasei ban chung seina nalung nachim hen. Jani jong phat kahom thoi na hile. Phat hi kamo lah pen. Jing le ana kigongin minute 5 cha jong le na. Pathen loupina dinga naman thei katin kan pi da got le. Pathen lemgot hin tin. Sei tho in kati na. Kakipah behseh e. Pathen kathangvah e masapen in. Ajeh chu mun dang a i um teng le hilang i ngaichat dan hi na. I kingaichat dan le i thanop dan. Ipi ti ham? Chalai se, chalai se. Hello, hello. Kakipah e. Amasapen in Pathen kathangvah e. Amen. Inam pumpi u dinga eingai Pathen in hiche lai mun eilhenpi u hi. Amun a nangho na um jeh uvin, iti sei ding ham. Kahin sit uvin na. Mun chom a ima le online in vet teng le. Nahon chilanga Pathen in kipah uvin, ti hallelujah, ti teng le. Khul langa um ting le in. Hi langa hi ipun hi kikisip mana. Office a kakaina hi, lai earpiece kakibol jin, lai hi kamu kasip jia. Hallelujah, tai kapen jin na. Abang le, latrine sunga ho kache jin na. Pathen, hallelujah, ta kakichop jin na. Abang le, anung, ikiti se tham, godown umin, lekha kikoina, nen um thim chu. Hilanga chu kachanga chu kagalam kit jin na. Hichena chu hinkho, iti se lam kingailu hin lai na. Aban tile evangelist teni, Pathen amanchah teni, lasa teni hi. Kangaicha jin nang kadammo teng le kahin phone jin ma teni a konin kadam in na. Kaki Pathen kathangvah in. Aban teng le, hilai kingaisang dan chu, date Peter, date 5 ni tu ang Pathen hung kiphon ding ang chu. Hiche hung ding kahet lou pi chu. Ahivanga date 26 langa chu, hilanga hung ding ahi, date 5 ni ahi, ipi te, gari kabook. Kabook in tin kachate koma boi ichi kavin Pathen thuphon um teitei le, o, kati le. Kidang tah a, kinikho kahung ni chan ahi hung chu. Kakipah val behseh chu kahung lhum nia chu nahon vang nahe pouvin nati nai lai kahung le. Kakipah nan chu mi jouse chu chibai bu ding kati le na. Mi jouse chibai bu ding kati le, kati se dam koima la, ei hetpi lou min angol dan a na. Anda ata be chu min na. Ei vet nan chu kei chu, ipi kati ta kakiti ana kei le kei kakijum. Ahivanga. Kasopipa, Doctor Egi jong, nahet nam, nahet nam kati le. Jachat lou bia chu na kamu jouse chu chibai kabol jing na, ahivang nahon, nahet thempi pouvin. Online a ve ho, kasopi ho, nahung ting u le, kei tabang bang nahi diu hin. Nakipah ding na ahivangin, online a ve ho, hom tho ta hung hung lhon ting le. Kipah tah in welcome uvin nang, ni chibai sei uvin, kati le kalungnau chim ding ahi kati na. Kati lou le chun, keiho kalungnau chim lou ding ahi na. Chu chu, ima jouse Pathen kathangvah e na. Chule, leiset thu, thil hung boi toh ahile, kachate koma boi, gu la ajun nai pon, Aizawl hi gu ju ti le na, lampi danger hin. Chia chu gu ju masangin chiu tin, leiset jong anop tapon, tahsa le lhagao va, hilai hin damna, Pathen in hilai phalou lou jong hi, ami achi hin na. Hiche lai phau tin, peng thau tin, tao jong kitao sau tin, kati a kahung u ahi. Hiche din momo a hung kahi. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Kalungna chim tai. Kipa um lheh jengin. Ama le insung mite ho jal in Pa Pathen i thangvah uve. Min hichan a chu Pathen thu ahom tho ahin, gilkel a dangchah ahin. Achu amun a um ho iset u hin. I kimelchih diu ahi. Kei jong ibonchauva, tunia amun a pan la hon i kimelchih diu. Online a pang ho, mun dang dang hon iset tauve. Chule koi tabang, online a kona hung ho hi, ahung lhun teng le amaho hin imel u, ana mu uva niseh a mi nikho aja sanga simin vet u phat na chu, hoitah a niseh a kimangcha khom tabang a imel het ho a hung ho uve hin na. Hele chun, heta hile chun min nahung ho uva le, o ta. Amahon nabol bang bang a nana le bol ding ahi. Christa kingailutna dihtah chu chu ahi. Chu chu ahi Pathen in eitup peh u chu, kingailu uvin lungkhat hiuvin ati chu na. Kimu kha louva, ahung lhun chu ahom tho behseh a ngol liu jing a tutu chu chibai ma bol bol le ama chu. Ahung kigeldoh le, kati min angol hisah inte ta ngah ahi. Chu hin, anom lheh jing jan hi counseling jong. Nataona jal lolhing tah in kakichai thei uvin. Nute ho langa kona question jong jat jat aumin. Phamo kasa lheh jengin, keihon kachoh lha jeng uvin. Mitlhi puma thu hung kidong ho chu kagel a le, kalungthim asukha mama in. Dohnom nei phat kahin hong in ahile. Mitlhi long pumin, inu khat in thudoh anei in, kei lhinlel jeh ham, ahilouleh ipi jeh hitam, eila hibanga kikipah a mitlhi puma Pathen in ingailut nau hibanga kikipapi a, iti dan a ka insung mite le kakinaipi ho hin ahetthem thei louva, kei kikipah a amaho lunghang ham ti hi chu. Akitoh lou dan chu. Ipi jeh ham, kei lhin lal jeh ham, ipi adih lou um ham ti, alungthim behseh a. Ai, ka topic lou beh, achom beh khat ahin doh chu ama boina khat chu. Hichun ken kasei in, nang lhin lal jeh jong ahipoi, mihing alhing achamkim koima aumpoi, mihing achamkim kihol val koima umlou ding ahi. Pathen bou ahi, Jesu Christa bou ahi chamkim. Hijeh chun tunia adem, anelkal, adou aum hi ipi jeh ham, Pathen thu dihtah, Pathen dihtah ahi jeh a adem um ahi. Ti isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun muthei a mihing a, hiche vannoi lhat dinga ahung jing a jong muthei a ahung jing a jong chu ahung lona te, anam deilhen te khalkhal, insung mite khalkhal chu adou a pang hi chu. Hichea alamkai chu koi ham tile danthu them ho le hou lamkai ho. Hichun ipi avetsah ham tile tunia hiche toh chun kibang chet tina ahi. Chu Pathen thu, Pathen thutah ahi jeh a. Hitobang thilsoh chu angai ngai a hung soh ahi bouve, henu kati le, o kati khuti ham o, kakipah e atin, chuchu nan hethem in le Pathen kathangvah e. Ana damlou ana sudam in Pathen ahi jeh in. Thil loupi kidang tahtah ana bol in, ahivangin tahsanna ana nei pouvin, ademna in anei jouvin. Mitchopa asuhdam jing in jong, ahethem thei deh pouvin, achung thu akhol uvin, anu le apa jeng in jong, ahina bang tah in asei ngam pon, akilep uve, ipi jeh in, tua tobang a hi dan kisem ahi. Hiche ipi ham tile Jesu chu Pathen ahi tia phongdoh ama le dan a kon a nosuh a um ding ahin. Hiche kichatna jal a chu, amahon hangsan tah a ana phon ngam lou chu, tulai tah i dinmun toh hung kibang hiu hiu chet ahi. Ahivang ken kasei chu, i vangpha uve kati chu, tua eiho hi. Adeh dia pengthah thudol le Jesu Christa huhhingna thudol a i vangphat nau hi asang lheh. Pengthah thudol a Pathen in lhentum anei lou pa hi eimite i vangphat nau len pen ahi kati. Anam len ajat len in lheng le i jao lou diu. A qualification title hon lheng le i jao lou diu. Lim le mel in lheng le i jao lou diu. Adeh den feet kite le i lhin lou diu ahi. Tua pat a feet 5 le akeh a pat chung lang bou kalah ding ahi tile. A fail tam di chu na. Nungah ho jong kati. Kei a pat chung lang si vang chu eu jel ding ahi. Ahivanga Pathen mi ngailutna khantum anei lou dan koi hile ati sa, hallelujah. Chia chi ho jong jao kha hi ve. Anina chu ipi ham tile, pengthah jong hi kakhol a le. I nam sung u, i houbung sung u, ahung lut til a hi, ana kipom lou bou ve tiu chu. Mi masa hon. Ana dou da lou. Hichu tua toh hin kan tekah le, tua hi i vangpha jo ve kati ahi. Hiche phat lai a chu mi themcha cha, lhagao muchi muchin hon, thingam a, jachatna le jupna jana ana thoh uva, khat le ni ana lhei le le uva pengthah hi, ana chepi uva, muchi ana tutu le, Pathen thutah ahi jeh a koima ana tin jou lou jeh a tunia, houbung jouse le, nam pumpin pengthah kipom soh kei ahitai. Masanga chu lhomcha hin tunia hi adoudal adem tampi um vanga mi hijat pi hi ahethem le atahsan um uvin le Pa Pathen thangvahna kapen e. Hijeh chun masanga ho thoh toh itekah le tunia eiho thoh hi imacha ahipoi katina ahi. Taokhompi ding, thokhompi ding, dinkhompi ding, Pathen thangvah khompi ding, mi hijat in ikisukhom uva, online a jong amun amun a mi hijat in i um pau hi. I vangpha uve katina, i vangphat nau. Kan sei le chan chu kahung galkai kha in. Chule, Pathen in eihung vil nau thuphon aum seh le kasei ma bangin tuchung vang ti hi i kampau ahi jing jingin. Tuchung vang hi, o, tiu le, akit teng le sei ding he taponte. Ti hi eiho lunggel ahin. Ahile thuphon hung kit ding ati ipi jong asei ding nange, tai chi khom kit u le, akichai phat le vu kati tuchung vang. Tuchung vang hi jing. Tamtam mong mong lou, al cheh cheh sei ding um taponte ti nunga jong sei ding chu gil cheh cheh jing hi chu. Adeh deh a chu tu chung vang kati kit e ken jong. Tu chung vang chu na. Adeh deh a chulai a ahin jih doh tan, Upa Mangneo in, Pathen amangcha in. Minute 5 sung tabang silent ti ding ham. Achom beh a, houpina phat um sunga chu, hiche deh deh chun tu chung vang ahin ti kit ta chu. Ilungthim ding dan dan u chu. Inla kimo seidoh pon tin. Kichai chai a kaga lutna le insung la nam lamkai ho, lamkai len ho ana touvin e kati. Amaho chu ana chat sep sup jing uvin kaga lut le. Nang pa vang, o, ti uvin. Ijat ngai ham, ati. Itoh uvin. Sa tha ngai ham, ati uvin. Ilung u atheh ding dan. Ana ha lungtheh poti. Ipi chu no het ding, poi akiti lai ta ko, kihet nom e chu na. Akhoh dan hi. Henge. Pathen in ilungset nau thung ana hin na. Eiho dinga thil hung kiheitoh ding thudol, thulhung dol ahi bouvin. Pathen thangvah ute. Hia chu keiho jong hi Pathen in eivil diu nikho phat ho, adeh deh a ahung um ding teng le nasatah in kakihambol jiuvin. Adeh deh a, ami manchah, gollhang baba na ding a, nasatah a taona iman jing diuvin kahin temin. Pathen in tahsa, kam le lei ho, ahin manchah ding chu thil neo thil bei hitalou ahi. Gil mong mong ahi. Hoitah a igel a le. Eimaho mihem lunggel a igatoh khah uva jongle, Pathen ahina photchetna chu, atheng ahi dan pa chu kiphotchen ahin na. Hijeh chun mihem lunggel ho, abona suhtheng a tha chimit a um ngai. Hijeh chun Lhagao Theng polna nangho taopehna nasatah a kangaichat u ahin. Hiti chun kei jong jo khamkham in sun le jan in kakilhan in kataovin. Taokhomna ho jong kanei jiuvin. Evangelist nu jong tuchung deh deh chun nasatah a khatvei amuna um kiti le, chulanga amuna thakhat hiche jong lou hen, a steering iti diu ham na. Amun langa nasatah a sun le jan a kimangcha dan ho, taokhomna, houlha cha ho toh kanei khom uvin, evangelist nu nasatah a suhchilna einei uvin. Kisuchil ji hi, kidip nom lou hi, hiche ho nahung jao kha lou, na vang u phai kati chu. Thua thu ho hilou hi, sopite. Kidipna umlou ta chu. Jang keke ana. Da, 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 ati chu. Indirect umlou chu direct ahin. Oi, Pu Thanglal ho kapa cha in. Pastor Thangneo ho. Hitia khu ikibol a ikihou a le, hung kinungthah talou mai thei ki. Hinla Christa jal a kisuhdihna pa chu thupi chu. Kisuhtheng nei nei uva. Beicha khen hilou hen na. Ei, kalhing tai tina ding umlou hi mihem a. Hiti chun, kei jong Pathen henga nasatah in kataona thupi pen chu, o, ipi tia tuchan a hi Pakai, nam pumpi a hiche hi ahethem lou. Adeh a houlha cha ho lamkaina hitia hi, nathu hi machal theilou kiting dan ham, ti pa hi kei jong kataona thupi pen khat ahi. Mantah lou. Michonse lhinglel ho, jahtah lou ho, neimanchah jeh uva, kamite ho hin kipalna nei a, vetton thei kahilou jeh u ham ti jong hi keima kikholna khat ahi. Hinla kalungthim a hung kilang chu ipi ham tia le, o, mitchopa khomuna dinga Pathen in bonlhoh bon amanchah thei a le, Pakai, idinga nasemsa nalim le melpu nachate, itin neimanchah thei da diu ham, ti hi kakilhanna ahi. Hichun Pathen in tuchan in eimangcha uvin ahile, hiche nangho jouse taopeh nahi ti kahen, kipa thu kahin sei hin tin. Chule, aloupi dan chu, chulai muna kasei bangin, lhasam tah a kigel pumin, chonse a kigel pumin, Tahsa lhagao a hatlou le damlou a kigel pumpum in chulai mun ihin bel uvin ahile, Pathen in kalhenpehna mun ati jeh chun damna jong ichang uvin, Pathen thu jong ihe tauvin, penthahna jong huhnang tampi in ikisan tauvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Donlou manlou ho chun tunin Pathen thu gil tahtah ihe tauvin. Ahe dinga lom tampi, ahelou tampi aum tan ahile, hiche jong hi thil kidang ahin. Pathen ithangvah uve. Chule loupi kasa tah khat le kakipana kalungmonna pen khat chu ipi ham tile, hiche lai mun a hi vangam umchan lim ithonau mun ahi. Hallelujah. Nang houbung, kei houbung, nang kei kitina umlou. Houbung thu, abung abung thu kisei lou. Ihouvu hingjing Pathen khat seh bou ama thu a kilamkai a, ama ivahchoi khom uva, ama ithangvah khom nau mun ahi. Aloupin, mun dang a hiche kitho thei lou ding ahi. Tunin ahoubung in kive leu hen, chikim ding ahi. Koi tampin diu ham vang kahepon. Keiho katampin mei thei u ahi. KBC tampin ding ham, ECA tampin ding ham, KCC tampin ding ham khat hin tin na. Ahivanga aning a kah chu houbung chu chikim a kikhop khom u chu, hiche a chu nang kei kitina um talou. Chu houbung dihtah. Pathen houbung dihtah ahi. Hallelujah. Houbung lah a adih pen, houbung lah a alen pen ahung kisoh kha tan ahile Pathen ithangvah uvin. Tunia houbung dihtah le houbung len pen a Pathen hung houkhom chate ihiuve. 25 December 2025, Pathen in eivil nau thuphon mun khat kahin sim ging nomin, athua keiman kahin sei jing seh keu hilouvin, chulai hin ana ve leu hen kicheh intin, houbung thudol hi. Ipi ti eina seipeh uvem tile, Ngaiphauvin, ajeh chu mihem lungput a nangho nakikhen doh uva, abunga achoma naum diu chu keiman hiche chu kamusoh e, ajeh chu hiche chu nangho nakilhen doh uva, nanghon hiche chu nakikoi chom teng uleh tuni tobanga hi keima lung neisuh lhei theilou diu keiman kahe. Abung abunga ihung um teng uleh Pathen in tunia abung abung umlouva, lungkhat thakhat na Pathen ivahchoi khom uva alunglheina pa hi. Hiche hi iboldoh theilou diu hi Pathen in adeilou ahi. Ajeh chu tunia amaho lungput a, abunga akikhen lungput uva, nahung kisemdoh kit diu chu keiman kamu jeh in tuni nikhoa keima lunglheina a nachon u hi kei dingin alhingsel e. Nangho khat le khat kikah a mihem lungput a Diabol in nalungsung uva na ahin toh a, keima toh jenga bou, keima toh jenga bou hihen tia mihem lungput a nahung umdoh diu chu keiman kamun, hijeh chun nangho mihem lungput a um chompa chu pailha uvin. Abunga, houbung mong monga ikiphu kigot u lungput chu Pathen in adeilou dan chu. Ihung kiphu teng uleh athanei ding, keima jeh, keima jeh in ti diu. Hiche teng le chun Diabol natoh nahung lut ding Pathen in adeilou ahi. Keiman kakou chom le, kou chom ati hi dih kasa lheh jengin. Isopi ho, adang dang ho jong khat abangin kou chom atin, abangin kou hran atin na. Hilai hin Pathen in kakou chom e tiuvin. Eihon houbung tin ilamkai masa uvin ana phutdoh me hiche kah nasatah a, a meaning hi chom chom a lengin kamun na, nangho ipi ti nagel diu ham. Keiman kakou chom le kalhendoh nahiu hi kipah sel uvin. Ajeh chu hichea hin keima lunglheina le kangailutna alhingset e. Hijeh chun hiche amaho lungput a, houbung tia akiminput uva, akiminvo uva, akiphudoh u, amaho dan thunoi le mihem lunggila kona akipoh u le akivaihop tabang uva naum diu chu keiman kaphalpoi. Pathen thangvah in um hen. Hia chu Pathen houbung. Aman ipi mu uvem tile hiche hoa kona lhendoh a, koudoh a, kangailut kalhendoh kachate nahiuve. Amaho lungput bang le, amaho kivaihom tobanga na um diu chu keiman kaphal poi. Ajeh chu nanghon houbung umlouvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham natiuvin, ati chu. Chomkhat chu iboi lah lah u chu. Keini hon nasatah a challenge ibol u chu. Akah le, ahen lang ho jong hi. Ahon hon a hung chu. Ibol lou le iti diu ham. Ikiphu lou le hoiya kaina ding aboi tai ti loi jong um leu jing ahin. Ahivang Pathen idong uvin. Eiho mihing lungput hi lavang chu sona ning kum kum masa langa ti lou bol a ikiphudoh diu ta chu. Itaovin Pathen idongvin, Pathen in eiphalpi pouvin. Ikihou gu chu kati koima najah lou dem kiti Pathen in ana het kit u chu na. Lhagao Theng vilna uma chu donbutna hiche hung peh u chu, hallelujah. Hia chu ahing lai changa Pathen in avil le ahoupi nam mite hiu chu. Houbung umlouvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham, natiuvin, koi koi hiuva. Iti tete diu chu. Iti Pathen kihou thei ding ham houbung kitungdoh lou a ti hi chu. Ahivang hiche lai hi. Tunin ngai uvin. Nangho hi kahoubung nahiuve. Hallelujah. Pathen houbung dihtah chu hiche ahi. Pathen in akhut a asah, alhagao chenna in theng ahoubung dihtah chu eiho hi ahiuve. Hia chu hiche lai muna hi vangam umchan lim itho uva, nang le kei ti umlouva, houbung kikhantelna umlouva, ibonchauva Pathen ihoukhomna mun u ahi, ti chu, athah in ana geldoh u hitin. Pathen thu Bible chang khat kahin simdoh nomin, chutu chunga Pathen Lhagao in eihoupi nauva, ikitilkhouna diu le iumpi nau, ipuihoi nau, ahilou le Pathen in eiphotchetna, vannoi dinga kapeh kathu ati chu Bible hi. Keima thu ahi ti chu la, apipa in hiche thu chu simlha uvin tia eisimsah u chu. Hiche lai mun khat kalungthim sukha mama khat le kadeilhen tah khat sao intin, abon in sim dang kati, Philippi bung 2, chang 6 a konin 11 chan hi kahin sim ging nomin hin sim nge. Ama chu Pathen lima uma ahin, Pathen toh kikot tena aum chu kikolchah jingjing, lung angaito tapoi, ahin ama akisol lhan, suhlimin aumin, mihem bangin akisem tan ahi. Chule alimso amelput umchan mihem a bang bangin aumin, ama akineosah jingin, thina geiyin, thingpel a thina geisanin thun anunge. Hijeh a chu vana, leiya, leinoiya cheng jouse aboncha Jesu mina dilsuhna dinga, chule Jesu Christa chu Pakai ahi ti chu Pa Pathen loupina dinga, lei jousen aphondohna dinga, Pathen in sangtah a achoisanga chule min jouse sanga min chungnungpen ama apeh ahitai. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Achungnungpen, aloupipen pa hi akineosah pen in ahung pangin. Tunia akineosah ding ima hilou, eiho jong akiletsah in ipang tauvin ahile. Tunia Pathen cha, Pathen nungjui, Christian Pathen chate ikiti uva le tunia hi kiletsah neinei ho, Pathen deilou ho tunia athahbeh a ipai diuvin Pakai minin ikitem uve. Kineosah. Akineosah dandan chu atepi bei. Thina chan geiya kineosah kiti chu atepi bei ta chu. Kineosah behseh. Lei mihem a hung pen jenga jong mihingte lungput dan a chu leng in dung, in thupi dung, mi thupi dung, hung peng dinga mihingte lunggel hin, ahinla mihingte lunggel toh Pathen tohgon akibang poi. Koima gel lou beh a, mun nuinung pen ahin lhen chu. Hallelujah. Hiche ipi jeh ham tile kineosah jeh ahi. Pathen hi anem lang lang, aneo lang lang a long ahi. Twi tabang ahi. Ganan kong a hung peng ahi. Anamset ding dan. I nampiu tahsa lhagao mangthai ding tam behseh phat uvin, mihing seh a kidoi chi hi talou jeh uvin, Pathen in eingailu behseh uvin, ngailut Pathen kahi tin, tunia hi, ka topic tahtah kahin phah nailou hin. Ajeh chu, Thuphon kichai a, phat kahin manna masapen ahin, Thuphon hi review tabang, revise tabang ibol diu hin, vetchilna inei diu hi tunia. Pathen mong mong hinam, Pathen a kon hinam, Bible toh kikal ham, ipi ham ti pa chu tunia hi kicheh tah a thai vet diuvin, kahin deisah in. Hichun i nam pumpiu, tahsa lhagao a ikisem uva, ikitundoh nadiu, Pathen adei in, ei it lheh jing, ei ngailut lheh jing uvin, ngailutna hi, ihung vilna lah uva, ngailutna kamchang hi tampen inte kati chu. Tam mong mong chu. Ngailut, ngailut, ngailut pang pang jing ahi. Ahi chu Pathen chu ngailut ahi. I nampiu hung vil tan ahile, ina taonau pipen jong hi chu la. Pakai, na lhagao vin neihung vil uvin ti hi nampi taona hi chu, nampi kana o nahi chu. Lhagao mi Pathen hi nam lamkai neipe uvin ti hi nampi taona ihung kanau, akum akum a ihung taonau athupi pen hi chu. Tunin Pathen aguilhunsah tan ahi, na Pa Pathen thangvah in um hen. Pathen lhagao vin ihung vil tauvin, ihung houpi ta, ihung umpi ta, eipuihoi tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Nam lamkai Pathen ging, lhagao mi Pathen ipe tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Nampi khahdohna dinga, nampi houpina dingin Pathen in ahin vetan ahile, ei, nam sunga Pathen nakitohna lah a mun nuinung pen a ihet lou, tibukim lou ministry kibolna mun chu Pathen in ahin lheng kit tan, Pa Pathen ithangvah uve. Ipi jeh in kineosah Pathen ahi. Kiletsah Pathen ahipoi. Alen len lheng Pathen hilou ahi. Twi gadon pa jap ding jong natha se leu hi chu. Masangin haosapu khat le haosapi khat ingailu uvin, visit ihung bol uvin, anchang ho ihung pohpi uvin, katao khom uvin ahile, isopi ho, tibukim lou ho, kaloite ho, ei, chibai bol in kahung kikai tauvin. Evangelist nu le kei lamkai nan chibai kahin bol uvin, abanin neopi ho hung kijot in, aban banin kahung kijot uvin. Ato muna hung loi, mi beng kha dih dih loi, mi lho kha dih dih loi, kahung kikai phei uvin le. Achaina lang an pha, u neng an pha langa ho haosapu chu ati ana kon den ta chu. Ami khut jung umlou. Amit ma mi arasi min tin gatol thim in ahile. Ahung nui dih dih le kiphat lam um hen. Amaho jouse Pathen loupina dinga koi hi chu. Ivet toh chat le kilut thei le kilom hi chu, ahung nui toh chat le na. Katunu khat achibai na hile, gari sunga amai adup liuvin ati ajeng den in, amu masat pen ni chu. Haosapu chu ana ham thei talou chu. Ana kon den a ti ja chu, ahung toh kha chibai u chu. Kipah le kipah, lung le lungset ahivang mu kha lou e, acha tah tah ahung tham kha phat uva chu, ati cha den hi chu. Ati kon den a, na ahung ham doh in, ahin seidoh chu ipi ham tile, aloinu chu ahin kou a, "Chi tate, chi tate," ati. Kicha e ta chu. Koi ngailut ta chibai umlou a, kachibai lih dih chan u he. Khoh dan chu. Hitabang mun chu hin. Mun nuinung pen. Chule tolhang a vetset umtah le musit umtah le, anem nung thei penpen a tolhang a, tol a hung kipha nem a. Ngailutna chungnung pen a, jum le jana um talouva, ngailutna jal a Pathen hichan a hi inam u ihung vil u ahi. Hichu mihing mit vet le, mihing chihna, mihing thepna vet dinga, Pathen hi dingin akilom thei tapon. Hinla Pathen ahi. Ipi jeh in kineosah Pathen ahi. Thi khop hel, thi ngam hel leuva kineosah Pathen chu. Ipi jeh in, mi nuinung pen ho, anem nung pen pen hon jong ahetna akisan phah ding. Anem nung pen a pat alen chan gei, achan phah ding hi Pathen program ahi. Alhing chacha, aching chacha, ahou chacha, bolthei chacha chan ding Pathen hilou ahi. Mi nuinung pen ho jong domsang thei Pathen. Mi nuinung pen ho khantum neilou, aboncha ngailu a kibang tah a eingailu Pathen ahi jeh hi. Ibonchauva eihopnau vetsahna ahi. Ti kahin seidoh nom kit in. Kasei bangin. Tuchung Pathen in eihoupi nau. Kahung lut masangin, abul lang neokhat kahung lut masat nomin. Hiche hi 2023 lang, October 13, 23 lang ahitan. Hiche lai hi khatvei kahin tahlang kit nomin ahi. 6 na hin, tunia nangho dinga kipana thupha keiman kahin sei ding ahi. Keima tah a hung kahipon, ilungdon jeh uva chu ilungdon nalou diuva, keima tah muthei a hung kahipon ati hi. Ka o najah theina diuva, kalhagao va ati chu la. Kalhagao va nangho lah a hiche tahsa mangcha ati chu, ami manchahpa tahsa sei hi chu. Anop nop mangcha thei Pathen chun, gollhang baba tahsa chu eiho houpina ding ahin manchah ahi. Tahsa mangcha nangho lah a, atah alhem, atahsan ho kalhendoh theina dinga, ka o a, kalhagao va kahung vil nahiuve. Hallelujah. Chule Pathen akitepna thon ngailou, Pathen hi kikhel tih neilou hingjing Pathen itiuvin, 2023 langa ina houpi nau hi, abul lang khatvei ana veu tin, ajou le tu chunga chu kahung lut ding ahin tin. 16 a konin kahin simdoh nomin, keiman nadalha pouvinge, eidalha uvam, eidalha pouve. Ajeh chu nagamsung uvin nanghon neilhansau na Pathen u kahi bouve. Kakouna jalou ho, ajah tokah uva nagal u vang beiponte. Ajeh chu nagal u ahipon, kakouna ahi bouve. Hallelujah. Najah soh kei u angaije, keiman nagalmiteu sangin sangjo a, phajo, lenjo a katun nom jeh a kakouna u ahi bouve. Hiche naja pouve, nachihnan nakisong tauve. Keima nachihnauva neihol uva lunglhai ding na, nachihnauva neihol uva lunglhai ding na Pathen u kahipon. Keima nachihnauva lunglhai ding na Pathen u kahipoi. Avel vel a sei. Nangho chihna a neisuh lunglhai jou diu Pathen kahipoi ti chu. Kakouna ahi ti chu. Tuni kichatna bei hila lungmong tah le kipah tah hilai a Pakai angsung ibelkhom uva, akichat nam uvam? Igal u la, abei tahtah hi nailou va, gal inei nalai u chu la, nakichat lou. Ilungmon dan u na, koi kichat mala la vo henu. Ihoi cheh cheh jing uvin. Ipi jeh ham tile Pathen in kakouna ahi ti photchenna ahi. Hallelujah. Gal tahtah in nagel uva, gamla tahtah najam jong um uva. In hetdoh phat uva tampi hung kinungle uva. Aumdan thei thei jat nam khat. Tohmun kimudan a um ho, um loi ho se thil chom ahi tan atamjo hi. Kate iti uva eihung nungsoh kei kit u ta chu. Ahivanga igal u Pathen in beisel a koi nailou ahi. Lhagao va eipui u tatoh ahi, gal u hi chal ahi ti hi imu chen uvin. Keima kouna joh natahsan uva, kakouna o najah teng ule, lunglhai a kipah a, nanampiu pah banga kalonsah a, katundoh ding. Hiche chu keima kitepna ahi bouve. Akitem ngam koima umpoi tuni chanin, Pathen bou ahi kitem ngam. Hiche chu keima kitepna hilou ham, nanghon nachihnau nasong jo uvin, tuni chan nachihnauvin, nanam sung u asukhan gam tai. Keiman ngailutna a bou nagam sung u katun ding ahi bouve. Ngailutna a bou katun ding ahi ti chu sum le pai in kitung pontin, nahonauvin jong kitung pontin, nachihnauvin jong kitung pontin, imachan kitung ponte, ajeh chu keima Akoupa na Pathen u, ngailutna a dim kahi bouve. Hiche ngailutna a bou chu nagam sung u, nanam sung u kitung ding ahi bouve. Thil dang a kitung ponte, ti tunia than geldoh ute. Adang ipi bol vang uva, tu changa ajou le in vet diu hen na. Thil dang a kitung ponte ti chu. Ngailutna a bou kitung ding ahi ti chu. Ngailut chu ipi ham tile ngailut chu Pathen e, Pathen bou in natun ding, adang koima natun thei lou ding tina ahi. Chua amani thupeh u chu ipi ham tile, ngailut Pathen, i Pathen u dihtah ahi dan chu, tuni chana nangho kahuhdohna jong hi thil dang ahipon, kangailutna a kahuhdoh nahi bouve. Ajeh chu cross chunga kathisan khu, hiche khu ngailutna a kona bou hung longdoh ahi bouve. Ajeh chu hiche gal khu, cross gal khu ngailutna a bou jo dinga kathutepsa ahi bouve. Nagam u jong ngailutna jal a bou katun ding ahi bouve. Agil lheh jing e. Chulai a hin, apoimo tah khat chu ipi ham, tunin nangho kisutup cheh uvin. Na insung kisemtup uvin lang. Chuteng le nagam uva din lhagao mang hol tauvin ati. Hiche chu nakhut uva nathal choi u. Nathal nachoi sang uvin, hiche athaneina chu alen in ahat joi. Kipan tauvin. Lhagao mangthah ding, hiche ho keiman kangailui. Hiche Pathen hilou ham? Lhagao mangthah ding kangailui kiti hi, hingjing Pathen dihtah hilou ham? Satan chun tonsot a damun a kilhonlutpi ding chu Satan tohgon ahin. Pathen chun vangam a achate puilut ding. Hiche Pathen ahi, lhagao ngailu chu Pathen ahi. Hiche ho khat amanthah sangin kasemsa thil ho jouse mangthah ding kaphal joi ti. Pathen kamchang ahi. Thil jouse kei sem ahin. Lhagao khat aman sang hiche ho jouse mangthah le kaphal joi ati. Hichan gei eingailu pa Pathen ithangvah uvin. Hiche navetsah chu Pathen kamchang, Pathen a kon mong ahi ti photchetna ahi. Hallelujah. Henge. Tuin, a latest itiuvin, tu chunga, anukhah pen a eihoupi nau hi, Pathen Lhagao Thuphon, 5th March 2026, Thursday ni ana hi in, chulai hin, Pathen thu, Bible toh kikal ham, ipi ham iboinau, athah a, itahsan u ikisuhchil theina diuvin, atahsan ho le atahsan lou ho chungchang thudol le inampiu ahoupina hi, tu chunga ihoupi nau hi, ijahsau hijongle, ihetchen be uva nasatah a, ajou a isopinu online a hung pang hon gamdang a isit u chu geldoh tin na. Hiche sanga nasatah a pan ilah be theina diuvin, chulanga hin hung lut kit ing kating. 11na a kon in hin pan nge o. Ngailut. Tuni najah u o hi, hiche ijah u o hi, ipi o hija, hoilang kon mong mong o hija, koi o hija, ipi ham ti hi, ana ngai ute. Tuni najah u o hi tangpon tin atonsot a najah jing diu, napau hingjing Pathen, ngailutna o, tonsot a najah ding, kangailut o ahi bouve. Hallelujah. Tonsot a nakichin jing diu, hiche lungmonna thuguh chu, keima nangho a kaum, hiche lungmonna chu nachan u ahin, hiche chu tonsot a nachan diu chu, keima lunglam ahi. Ngailut o ahi ti chu. First John, bung 4 chang 8 lang chu ivet na le, ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ajeh iham tile Pathen chu ngailutna ahi ti chu. Hiche ngailut o chu ahi, atia le Pathen o ahi tina ahi chu. Hallelujah. Tunin nangho, atahsan lou ho, anti te. Atahsan lou ho, ana ngaipha uvin, hiche kalungthim nasatah a asukha in. Ipi ham tile, kalung adong in, ajou in, status a kahin koi in, ana ve hon imu diu. Doctor pa koma kahung kihoulim hon kasei in. Aman jong. Alungdong lheh jingin, evangelist nu jong taona eineipeh uvin. Tujan chu ka imut lou. Ka pum imut lou. Ka lungdong. Ka kigel in, ka kigotna, ahilou le, ka Bible sim, ka kigotna hi, lhasam ham tia hi. Ka kigot phat kit. Ka imut le, ka mut thei deh lou. Masang lai, muntina evangelist nu toh, huhhingna camp a, kana kalson lai hon kan geldoh in. Camp kache hon teng le, jan khat, jan ni, ti ho hi, ka imut ji lou. Ka hung kiman, ka hung kiman jiuva ama ka pachat mong mong jin. Chulai chun abul til, ka kijui til lai deh diu chun atamjo hi aman achanga phat na man ahin. Kei chu kijil til tabang a. Ham ham a conduct ho chu kana bol jia, kana kipat na hin. Bag pu a kana kipat hi chu. Alim ka hol le, ka mu hin, kan mu mu le, i chong kho viral sau te. Tu langa ho boi viral sau le, anom thei jep hin. Bag mun khat na ho, hilang hi bag sagi lang hi di chu. Hilang a hi nga gup sagi, ka puma chu bag ga jing sa. Theiphung bang jing sa, lim i kap ven. Ipi jeh ham tile, oh, kei a neopi a gigin a, mi amaho hita chi loi. Aneopi khun, ai dan dan e, akikalson got le, von tampi pi hin kigot in tin, ipi a ja got ham, aneo neo toh, ama bag me me thum lang pha ji hi chu. Abona chu kan pu ding, akai toh kan kop ji le, ka kiseimo kei ji vin. Hichea chu ani kipan ahin. Akum akum hung lut na hin na. Abana chu step by step ma. Conduct muna chu hung kito vin. Devotion beh la to ati hi kum thum ka nga chu. La nai pong e. Kum thum jou langa devotion a ka hung kipan ahin. Step by step ma hung chal in tuni hin Pathen jal in, i taonau jal in kum 10 ahung val tai na hile. Hichan gei hi Pathen mapuina i chang tauvin Pathen ka thangvah in. Ijakai Pathen jal ahin. Achang tabang na ding ji in. Kan geldoh chu. Kimu thei ji lou. Ni ni jou lang le khun. Nasatah a mihing ho chu Pathen thu a ahung chim uva. Counseling ho phatah a kan neipi uva, ama jong jingkah nilhah pungkal pa dinga Pathen thu ahin hil a. A testimony ho hi athupi in, testimony jeh a jong mi tampi in, ina kou ji hon in. Living testimony, Pathen apuina. Kidang tah ahin. A testimony. Mitlhi long chut chut na. Nute hin comment dan ho ahin sei jia. Ana thohgimna ho. Christa jal a. Ana kondoh dan ho. Athohgimna ho Pathen apuina ho ahin sei chu kichim lou chu. Hinga chu living testimony chu. Atah. Ani ni ni thum jou lang le, lhagao matna ahung um a. Mihon pengthahna huhhingna ahin kisana, kipana, ahung um teng le chun, kimu thei pan ji. Akidan dan. Chu masang chu imut lhahna um ji lou hi. Pathen ka thangvah in. Chu chu kan vel geldoh e kati na hi. Tujan chun na. O, kimu thei lou, ka lung adang, ka kikhol in, ka taovin, vel jat ka taovin, ka mut got le ka mu thei tapon, ka khovah dan tan. Jingkah chun, ai, ka lung adong behseh in ka potdoh in ahile. Pung ka vet le pung 7 lang alhing gu tan, nisa jong ahung kikhang sang doh tan. Ka lungdong behseh in pung chu ka kap don status a ka koi in. Pathen na thu thu hen. Na nop le na thu thu hen. Kei a dinga thi chana na. Ima it lou a hinkho ijakai kei a dinga natoh kei jong kipeng e Pakai. Ka kilhan. Nisa sun nung chu chomkhat beh a kimut lou le tuni a iti kidin ding ham ti chu keima mihing lunggel kisun lal na hi chu. Kidang kasai, nidang dang sang kahat ni na Pathen ka thangvah in. Chomkhat chu imu tabang in ka um in ahile, atah tabang, ka mang tabang hin. I nampiu, ka sopi ho lah khat na ka um in, ipi ham, kisihna phat lhung chu. Kisihna phat lhung mun khat na in ka um in, i nampiu, hitia hi phudang nunga i um uva. Ka sopi ho lah hin. Ka pu te ho lah hin amahon chu aphun uvin alunghang uvin. Iti dan a ka kiti uvin. Iti ana ki, tia kisihna khat, kisihna kamchang ngan chu aging chu na. Hichun kei jong hin thu kasei tan. Hitin te kiti a. Pathen thuphon ho, ihoupi na ho hi kamang kisan a chu kasei chu. Keiman natung na vinge, atia Pathen in eikou uva ti chu kasei got na la kamang ahi vang kalainat behseh in tin kaka jing kasei doh thei lou chu. Nasatah a ikigel phat diu hi, inam pumpiu katep nom na hin tin tunin. Hia chu, ngailutna Pathen in eikou uva. Anem nem a ikikou pat uva hi, kouna o jao hite kati hi. Avel a kagel doh kit chu, thusoh hung um til a gal kipat til lai in. Langching lang ahin, phaisung thusoh hon chulai a kama het tauvin. Kicheh tah in eiseipeh uvin. Taona kanei uvin. Ilamkai pu, Pu PSN, Pu German, Doctor Hegin, Pastor Thangneo kiti ho. Akitam pon hiche lai chun mi phabep. Evangelist nu in neipu in keiho, insung jong kidim jou lou themkhat chun. Hiche chu kituh tua met hilou nga kitao ji a phone thei thei ka phone ji uva. Hiche phat lai chu avel in kagel doh in ahile. Kei hi kakiphalam se jep in. Kameisan ham kati le la, mi meisan kahi kit lou. Angam angam lungchang khat kanei kit tho hin. Ahivanga hi kakisit ji chu hilam khat le. Hiche pa jong chu jangkei a, tua kahoupi lou le khonung le kakisih ding katia kahoupi lou jong ijat ham khat ana um in. Suhnu langa. Phaisunga jong. Ajou le kisei hen lang dih khat le ti pa hin confuse. Hansanna pa hin neokhat hi atuh tang jin ahile hiche hi. Kei jong kakisihna pipen khat ahin na. Ana kisei popo le. Tuhin kikou hen lang nahet nam. Ti thei chu. Atuhin kisei le. Ipi asoh phat na nasei ham. Iti kit diu. Ahivanga kaloi ho hangsan a akol u chu. Doctor pa jong koi koi akol tam. Ama kol ho chun a accept thei pen uvin. Oi, Pu German in akol pa jong chu lamkai ho mama hin ti chun kol thei thei hi kikol a na. Phaisunga chu keini bon kana kol hon ahin, inuisat u hin. Ahivanga inuisat u bang loupi chu. Suh ta chu la. Tua ipi sei diu vang. Hia chu kagel a la, o, tua hi aphat cha hi. Ikisan lou uva, ihetthem lou uva la khonung le, inampi uva hiche sanga kisihna hung lhung kha dem ti kakichan na hi. Tun nangho atahsan lou ho ti chu la. Ana ngaipha uvin. Keima Hingjing Hatchungnung Pathen kiti hi mihem dan le mihem hetpi a chon ngailou. Mihem lungti dan le mihem kipasah a mihem dan a chon ngailou. Mihem dan le Diabol dan sumang thah ding le keima dan thu ngailutna bou tung dinga hung Hingjing Hatchungnung na Pathen u kahi bouve, ati chu. Nanghon nasei uve, najui pouve, ati ta chu. Ihounau chu. Hiche particularly atahsan lou ho dinga Pathen ahoupina hi. Nasei uvin najui pouve, nanghon naphong uvin, aga namu pouvin, nanghon natao uvin, nalungsung u, keiman kamuchen pon, ajeh chu nalungthu neiya tao nangho keiman donbut pong katin, hiche nangho a, akilom thu le dan thu, hiche ho chu, abulhin lou ding jeh in keiman ngailutna cross a kathisan a kalhehsa hitalou ham. Dan thu ho iboipi nalai uva. Achamkim lou ding jeh a dan thu khel a keiman cross a kakhel ahitai ti chu. Hallelujah. Nanghon keima lunghol tahsa, tahsangin keima dan thu in, nanghon dan nakisem thu najui jo uvin, keiman nangho nadong uvinge. Hoiche ham nagao, ati ta chu. Nagao ipi ham, hoiche ham, tunia igao seithei ding um nam. Pakai lhacha ho, adia houbung lamkai ho, kikhol phat phat nahitai. Pathen in ipi ham hoiche ham nagao, tia eidoh ta chu. Hoiche ham nagao, nangho neh thei dingin ima gadoh, agadoh pon. Pah vang napah uvin, ipah u hoi thei dan. Ijem u hoi thei dan. Napah nauve, napah uvin, neh thei ding imacha naga pouvin. Hichu akilom a vet dingin nahing uvin. Nangho atah a hinga neh ding kelngoi hon anei pouve, ati ta. Support na nom ta he. Kelngoi hon, kalhachona ho a kona, lhagao an neh ding anei pouve, amu pouve, ati ta chu. Hoiche ham nagao, atia le tuni, kikhol phat phat ahitai. Nangho, napah uvin, ga louvin napul lha ji tauve, tunin hoiche ham aneh diu. Hung uvin, kei toh kihouto hite. Nangho, Diabol lungpu a thangtom nanei a, le thangtom tampi um ta chu. Mihem dan le mihem kou thu a gel ho, nakisih nau, ahung san teng le ati chu, chulai hi adih e. Mihem kou dan a gel a. Evangelist Chinkholam, Evangelist Thanglensei, ahilou le hilai kimangcha ho, Pu PS ham, German Pu Doctor Hegin kiti ho, adang dang ho, mihem kou a igel uva. Hilai kaga lutna le amaho noiya lut tabanga kigel ding dan a i um uva. Mihem kou a ikigel tah jiuvin thangtomna lut tan ahi. Pathen in amu chilset in ahi. Ahipoi, eihon koima ikou pouve. Koima kouna thei tha jong inei pouve. Pathen in asei chacha bou kiphongdoh ahi bouve. Thangtomna nanei a, mihem dan le mihem kou thu a gel ho, nakisih nau ahung san teng le, keiman kahin nuisat na, ati hi. Da um in. Hiche nikho teng chule keiman nuijatna le totna a kahin lha ding nahiuve. Hung hahsa ding ahi. Ajeh chu Pathen akitepna thon ngailou ahi. Tun nanghon, kachung uva imacha aumpon, kakeng le, kalu le, kakhut le, kamit, kasam, achat thei nalai jin, kalimna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho, nakilungmonsah in, hiche kachoi hi, Bible hi, hingjing hatchungnung Pathen thu chu hilou ham, nati nalai uvin, ahin, nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpi ahi bouve. Nangho sunga ima aumpoi. Akiche e. Hiche kachoi hi, Pathen thu hilou ham tia ikisonpiu chu. Ahivang nasung uva aumpoi ti chu. Keima thu mama chu nakisonpiu ahi bouve ti jachat um tah chu. Gucha dinmun ahi chu. Ahin hiche hatchungnung Pathen hile iti dan a hitia um thei nalai a kahim, natiuvin. Kisuhkhahna, lemna imacha kaneipoi, nati nalai uve. Nanghon natahsan uva, nanghon nagelpau, hiche Diabol ahi natipau chu, nangho gelpa chu hileng. Ihisahpau chu, Pathen thu a ihoupipau hi, Diabol, Satan thilha ahi natipau chu ana hi khaleng, ipi soh ding, nagel bang chan uva nachung uva chu ding ahi ati chu. Ipi jeh a chu lou ham ajeh veu te. Ahin tunin keima napau, keima vang hi ngailutna dim. Ngailutna bou a achate vekol a amanthai ding phal lou. Ngailu jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Hiche jeh a hi, ipi dinga Pathen ahile kachunga action chu lou ham itiu chu. Ngailutna dim Pathen ahi jeh ahi. Achate manthai ding nomlou Pathen ahi jeh ahi. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi. Nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon, nangho ngailutna navil diu le nalhonpi diuva keima hung joh kahi. Ajeh akiche. Hichea chu tuchan Pathen in eikhongai u ahi, ti athah in geldoh hite. Ahin ngai uvin, hiche ngailutna o, kakouna o, najah sung uva hi. Keiman kalhen kacha nahi jeh uvin, nangho, atahsan le atahsan lou ho kikah a, keiman nachung uvin natong pong kate. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bei intin. Hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi, ati ta chu. Hiche jong hi, ina kihet diuvin. Apoimo pen khat ahi. Hichun keiman nangho ngailutna kavilna nikho hi, ngailutna a kamolso ding ahin, hilai a atahsan ho dingin huhhingna hin tin. Hallelujah. Keima dehna jenga thusei a, keima douna ngana thusei ho dinga, thil ima jouse hi nagal u hung hi ding ahi. Kibang talou pi chu chai Pathen in ahin lhekhen ta chu a. Atahsan toh tahsan lou ho kah lhekhenna hung um ding ahi. Tuchan in vang Pathen in eingah nalai uve. Chulai hin kichat um penpen khat. Ahin nang dingin thina chu tep jing pon natin. Thohhah sang lhung jong nathi jing nailou ding tina ahi. Thina chu natevah lou ding ahi. Hijouse nadouva hung panga, nahung kihetdoh nikho tengle, hiche nikho chu nahinkho bei ni hiding ahi. O kati, tia nahung kisih a, Pathen ahi tin nahin hetdoh ni le, achaina kheh le, chea chu nathi pan ding ahi ti chu. Ahah ding dan. Ahin hichu nanga dingin phat aum tapon, nanga dingin kamun a jong phat aum tapon, nanga dinga achai ni hiding ahi. Counseling a kasei thupi pen u chu kouna o. Kouna o hi imajah chan a eikitong ahi. Nahoi pat, nadin thei pat, nalhei thei pat na Pathen kouna o najah lou le, toumun a nakou thei ahi. Toumun a iphat le, nangma nachama nadin thei lou ding. Tampi toumun a kikou hung kipolut kaboipi hon e. Seiseng lou ahitai. Toumun a jalou, lupmun a kikou, Pathen in lupmun a kou thei ahi. Lupmun pa hi vaigei ji ahi ti sopite ho. Tampi khut tah a katham u le kaboipi u aum tan, chu seileng phat nadei lou ding ahin. Hia chu kouna o majah ho hi, imajah chan a eikivangpha ahi. Ijah vaigei chan a eikimang ahi ti hi, tunia kaseidoh nom hin tin, hichea kichat um kasah chu ipi ham tile, Pathen in chua kicheh tah a asei chu phat um tapon, nanga dingin achai ni hiding ahi ti chu, kamun a jong atia le, tonsot a phat bei ding ta chu. Hichu Bible toh kitoh dan, Matthew 12, Matthew bung 12 chang 31 langa ivet na le, Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding ahi, ti chu. Hallelujah. Tua ihung vil u hi Lhagao hi chu, Pathen Lhagao Theng hi chu, Lhagao a o a kangailutna kahung vil nai ve ti chu. Hiche nataitom kha ding pa chu kichat um tah ahi, tonsot a ngaidam nachan lou ding ahi, tina ahi. Hamphatna langa neokhat ana vekit u hitin. Nahamphatnau nakihetnu alhom behseh e. Nahamphatnau hi hiche leiset thil ho jouse le thilsem jouse sanga nahamphatnau thu hi alen jon, amantam jo e. Hijeh chun vannoiya kona kakhandoh nahitauve. Hiche leiya dinga cha a sim nahitapouvin, van muna, van laltouna a touva hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Hallelujah. Ihetnau hi, ihet jou lou lai u nalai chu Pathen in ingailutna pau hi. Chanvou ikoipeh pau hi. Amantam dan, amanlut dan hi tua ihetna pau hi. Akeh khat jong ihet jou nailou chu, hichan gei a hampha chu ive. Hallelujah. Mihem a kingai hileu chun, lungkhamna ati ta chu la. Hesohna, gentheina, gimna, lengvaina, nachup diu ahin. Ichup uvam? Ichup pouve. Ikipah silsel uvin. Ipi jeh in, keima napauvin vang nangho kipana tailou, lungmonna tailou, keiman nangho kadalhah peh pouvin, nangho kachate atonsotna, hiche kipana hi atonsotna nangho a kakoipeh chu nahitauve. Kan chai vah ding ahitai. I ngalal tauva. Tuni nomtah a i kiman thei pau hi aman tam in na. Ei, ana ngalal hih uvin lang, ajou teng le la jong kan sah diu ahi nalai. Pathen i jo chan a Pathen thu le la i kimansah i bol thei pen u ahin na. Chulai hin Ajeh chu, hiche chunga thanei chu keima napau hingjing hatchungnung na Pathen u, keima kahi bouve. Veuvin, nangho namite keiman kahoupi nahiuve, ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a, hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u, nabel phat u hitalou ham? Ahi mongmong tai. Van le leiset khokhel a hetna le chihna ima jouse chunga thanei hatchungnung Pathen ibel phat u ahitai. Pathen in ingah sot tauve. Ingah sot tauve. Ichihnau, nachihnau a ima boldoh pouvin nate. Ipi ham naboldoh u ti chu. Ajou a 2023 langa kahin simdoh an chu koi ham inam u tung ding ti chu tuchan a Pathen asei kipel lou chu. Ngailutna bou katun ding ahi tipa chu hi thotho ahi. Tuchan hi chun injui peh u hin. Lolhinna ipi ding u hi koi ham tipa hi neocha khat chulai hin, hin jot pa kit ing kating. Ahin, natung diu le nape diu pa keima neidalhauvin, nachop kan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin dokhang chunga kathupeh nit le ka-o ja ho nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve, ati kit in. Nangho vang keiman kahetpeh in, hiche jeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon, nangho ka-o ja ho, lhagao a kathupeh nit ho nangho vang veuvin, namachal uvin, ajeh chu van gou nanei tauve. Hallelujah. Tahsa thila keima panna lou le keima jao louva tong ho vang, hoiche ham naga u ati kit ta chu. Hoiche ham naphudoh u. Nangho sung kah bou dinga nakilhamon uvin. Ahin, natohgon uva imacha amachal pon. Amachal umlou. Ajeh chu keiman kahetpeh pon ahi. Tunin lhagao a ka-o ja a kachate nangho vang, keima thusima kijakha lou vantil ho keiman kakoipeh tan. Hallelujah. Khang thusima kona kijakha lou, akhang akhang a jong eitia um kit talou ding hiche nangho nachan u hi, namachal nau le keima lung natohkhah nau, hiche lhagao a kaumpiu le kalhonpi nau, namachal nau, keia kona phatthei nachan nau ahi bouve. Vantil kakoipeh a thusima kijakha lou. Ahing lai changa Pathen ajen le ding le veng dinga vantil akoipeh chate tauve. Pathen thangvah uve. Tua hi ihetthem lou u. Achang ho jeng jong amanlut dan iha hetthem nailou u. Adeh dia atahsan lou hon totnopna nei. Sot talou ding chu. Phat chomkhat nung chele vantil ichan geiya nan ngaichatna apoimo dan in hetna diu hi naicha hita chu. Israel lah dunga missile hung kikap ho pi khu hoitah in veleu chun khat meimei igamsung ikhopi sunga hung chule iti diu vem. Kadoh a le amun langa um loi kanei in, ken jong loi phatah tah, bol thei tah tah kanei in. Thuning thukah. Thil hi akibungbutun tampi Pathen thutep guilhunna um ahi. Thil kidang hi chu. Iti dan a kholanga kona nin taopi uvin hung kiti thei ham, Pathen jal a. Chulai Pathen in kicheh tah a eiseipeh u chu. Tahsa kalhen, lhagao a kalhen tin eilheh khen uvin. Kadoh a le, alen ho khu, in song ni song thum chan lang hinte tiu chu sao dan. Abom ho na, missile ho. Ilah uva khat hung chu kha le iti diu vem kati chu. Hilanga akham kham a eihon jong hoilang chihna thipna ikilah u hitam. I musician ho dan a, ajat jat in ikibol doh u chu la. Ahivang a thupi sah u chu, alen pen a inei ho jong chu tong khat phalou ding chu. Akhutia la vannoi a manchah kikoi ho hi. Phaten gel u tin nikho khat la hung poh jah ding chu. Kol ning li, kihot li ngai tai ti chu. Kigu sa ding ma um ta chu. Pathen thaneina tailou a i vengdoh diu i neilou piu chu hon. Khat meimei jong akaplhahna ding nei hih ve. I lo diu ham? Hichea chu koi ham i huhdoh thei diu? Koi ham hiche ho jouse chunga thanei chu? I Pathen u ahi. Hallelujah. Koi ham hiche a Pathen in in manchahpi diu, i veng diu chu? Vantil ho hung i koipeh u ta chu. Hallelujah. Aman tam dan. Totna mo nei thei lou ahi. Hung lhung ding thil ngan chu Pathen in seipeh u ahi. Tun nangho tahsa thila kona lolhin na ngaicha uvin ahin, koin napeh diu ham? Ape thei ding pa nanghon nahe pouve. Ahin nangho lhagaova ngaicha ho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu nanghon natoh gao nahin kineh diu ahin, nanghon natoh man u nahin kisan tei diu ahi. Tunia nataona, mitlhi longa pan nahung lahna, niseh a pan nahung lahna pa hi athon hilou ding ahi. Pathen in van gou a eikholpeh tah jeh uvin Pa Pathen i thangvah uve. Abolkhel nahilou beh ding ahi ti hi tunin imu chen tauvin ahile. Kan le otchan u ta chu. I taonau ga le Pathen thusei guilhunna ho neokhat kan tahlang nom kit in, tunia i panlahna ho jong hi aga hi i het lou uva le na iti hi ja, i namo titi mei thei, abang hi ana ngol panpan jong um mei thei u chu. I chan ki progress hi tam ti kihet jia pha hen na. Nangho lungmonna le kipana kakoipeh jing ding nahiuve. Naja tauvin, keiman kahuhdoh a, kakhut banjet lama kakaihui ding kalhendoh kachate nahiuve. Tun namelmateu kahanlho a natildoh pau chu, kihanlho a natildoh pau chu hoiya um hitam? Nanghon kamun thenga nachutpha tauvin. Nangho kengtodap noiya keiman chutpha sah in kakoi tan, tun ahansan nau hoiya um hitam? Pathen thangvahna man. Athisan sona alungchang u hoiya um hitam? Hiche abel pau le atildoh pau, ahou pau Pathen u asei. Keiman nangho khut a kakoi tan. Hijeh chun ahansan nau le athisan so ngam nau alungchang u aum tapon. Ven, keiman kana seisa ahin, ati sila, ana seisa hita chu Pathen in. Kana seisa ahin, namelmateu hi nasoh uva hung pang intin, amaho chunga avaihompi pau jong bohkhup a nangho noiya hung kun ding ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Tun thisan so ngamna le nangho suhgamna lungchang chu amahon anei tapon. Tun hiche sang chun nangho maiya kona, nangho lunghol a hung kisahlel ding joh lungput anei jo tai. Hilou ham una? Ven, hichu suh hinkho hilou ham? Tun nangho hi keiman tahsa goh hilou, lhagao tahsa kakou aphotchetna ahi. Veuvin, lhagao chu suhmit ahi tengle tahsa in ipi abol ding ham? Tun abelpi pupau nanghon lhagaova nasuhmit tah jeh uvin. Hallelujah. Tahsa a ahansan nau le thisan so ngamna lungchang ahansan ho chun tha anei tapon. Veuvin, keiman hiche hung lhung ding jong hi kaseisa ahi. Ipi jeh a hiche chu isuhmit jou ham tile, Pathen thupeh init uva mitlhi longa itaonau ga ahi. Hallelujah. Tuchan eihoupi uva, eivil u hi, hingjing hatchungnung ngailut Pathen dihtah ahi ti photchenna mun khat Kahin sim gingdoh nom kit in, eihoupi nauva hin. 43 na hi. Ajeh chu tunia nabel u hatchungnung na Pathen u hi Daniel Pathen kahin, Abraham Pathen kahin, Elijah Pathen kahin, mi maiya kun ngailou kahin, Pathen dang aumpon, keima tailou Pathen dang aumpon. Tunin Elijah kamolphosah lou bangin, nangho jong keiman kadinpi jing ding nahiuve. Hallelujah. Hingjing Pathen dihtah ahi photchetna hi. Hichea hi, hichan geiya Pathen ingailut lai uva hi nam miten ipi, ichan gei dinmun a ium tauvam, ipi kampao, ipi ipi ti hinkho iman tauvam, Pathen hin vet dinga hi iti lainat um ding hitam. Idem uvin, ajat jat in isei uvin, eiho le kidem to uvin. Seilou makhai, sei ding jouse, seilou ding, ading ding ding son son ho sei chai gam tauvin, lungdon um lheh jengin, bolthei chan ibol uvin. Khat lhuhna teitei ding, khat suhnatna teitei ding, khat minsetna teitei ding, ti bou lungput inei tauvin. Hichu Diabol a kon bou ahi e. Iha dem dan dan. Hichan gei Pathen eipui phat uva hi, o, ipu PS in jong masang chun akipah behseh in, asei dan pa chu hethem leu hen. Kinelna ding, boina ding umlou pi chu, gal aum tapoi ati chu. Akiti kapto talou hi chu. Kichai mong mong ta tina hilouvin. Iti kapto, iti galpau chu, galpa ho, um talou pia, iti kapto lou jeh uva chu. Thalgin kija talou chu. Atia la vo kate, ipi pai ho tam. Ama hi thu hat mong mong. Kalung le dan angon suh hitam kati. Kivetuh chat le mai adung ihon le min theilou na. Ti type hoi dingin kalungthim a akilang ji. Ikap nau hi, idem nau hi, mu thei hile. O, tingsa bang ding ta chu. Vang chan ding ding ta chu. Ama keu hi pon. Adang dang jong na, chulai kimang ho jouse, ithoh nau kibang ahi. Evangelist nu deh deh he kate. Amaho gum kasa, kapahcha e. Ipi jeh in, akihetchen jeh, ikihetchen teng le imacha hilou pi chu chu. Satan in amo a, hiche akisuhlhuh louva le Pathen leng amachal ding ahi, atia Satan asuh kha phat le bou chu, chu ging hi bou chu. Eiho Satan lunghanna kham a jong pan kila jou ji lou chu kon bai dem di. Koi sei kham lou. Doctor Hegin jong an ha bol lheh jing uvin na. Ama jong, nasa mong mong he, pang keng keng jing in na. Ama he lungmon um kit chu, ching in tin apan hu ding, pasal hat lai lai, hoi lai lai, ti bukim chi. Ijat nam khat anei ta in na. Ama he. A strength hi tam ta chu. Company khat beh lhing diu ahi ta. A cho sise na saman thin u la koi cha ong eu de. Nasa de he. Kei jong ka thanom hi so. Ka jao got le, ka kigel le. Hapta seh a counseling nei u le na. Ka lungdong jep in tin. A counseling bol lai sam hin thin ji ding kho. Ai chu kho ka lungdong jep ma le. Khuti lou nge nge le kei amasapen di kahi chu. Jongle lungthim a ken jong ka jui jing uvin na. Tahsa mu thei a ka hoi lou vang lhagao a ka hoi ahi ken jong. Chan gei chu kidemna kiseisetna lhung hita chu. Hia chu chulai hi ipi ijah uvam tia le. Ahin nangho nathal long u aging tapon, namelmateuvin nadou tapouvin, thil gimnei ho naja tapouvin. Hijeh chun nanghon keima douna ngan le keima lanna thu in neinei kit tauvin, ati lainat um tah ahi. Nangho gal keiman kasuthip tan, namelmateu jong ading ngam tapouvin, veuvin. Keima angsunga kavantil ten aumpi a, avena, asasa kachate chu, koiham adou ngam ding, koiham akipan ngam ding, ati laiya, Pathen kitepna thon lou, thalchang ging talou, thil gimnei ho kija talou in ahile nom isah behseh uva, eiho le eiho thupha mo, thuhoi mo hung ging kit ta. Hiche ho hi agin sot sot na le ipi in le ja diu ham ti jong hi ikile gin u hung ngai ding. Kei ipi bahkai ham, ipi sahang ham, koi ham akipan ngam ding, hijeh chun keiman nagal u kasuhthip peh tan, thalgin ho, thalgim nei ho naja tapouvin, hiche phat chun keima dehna le douna in thu nalha uvin, naphat u namang kit tauve. Dihchan ahi. Vailhahna lang. Pathen in vailhahna einei u ahi. Thupeh einei uvin. Kitepna jong anei in. Hiche ipi ham tile, tun nangho kachate vang, hiche hi kavailhahna ahiuve. Tahsa thil dei ngaichatna in kisaboi tahih uvin. Ajeh chu vannoi leiset hi ahoina toh mangtha ding ahi ati. Tun jong akipan tan ahi. Hung jong hung lhung vah tante. Ahin keima thupeh le keima dei banga chon ho dinga tonsotna gou mang talou ding tonsotna hi chu gucha hon aguh theilou u, aset theilou na mun a chu nagou khol jo diuvin, keiman nangho kangailut, kakou kalhen kachate nahiuve. Tun tahsa lungpu le hiche tahsa lungngaichat le hiche leiset thil gou khol ding ngaito ho dingin lungjinna kipan intin, vana gou khol nangho dingin vang nakipana nikho nai ding ahi. Hichu hung lhung vah ding ahitan, ahin nangho a genthei hesohna, hiche gentheina ho hi nangho chungin keiman kakoi pon, nangho hi hiche vannoi mi le vannoi a kon nahi tapouvin, van Pathen hingjing hatchungnung Pathen chate nahiuve. Nangho a lungmon le kipana keiman kakoipeh nahiuve. Tun nangho kisaboi hih uvin, namakho diuvin jong boi hih uvin, keiman ijakai gonsa kakoi ahitan. Tun napanlahna ho hi keiman aphat phat cha nasuhdimpeh uving kating. Hiche phattheina kalundimsah ding nahiuve. Phattheina hi bou chu tai ngau hi. Ajo a kasei ma bangin, ahung chal chal in ahile, hiche lai komkal lah hin, ilungtheh nau pipen khat ahung sohdoh kit tan. Hiche lai neocha khat in jot pang katin phat kan chai ding te. Veuvin, namtin chunga leng len khat in kakoma taona athumin hiche hi nangma bouvin najah angai e. Minute 5 sung tabang hi phondoh lou dinga eikiseipeh ahitan. Tun keiman kangailutna o jah a kahoupi, kangailut kachate ho jah ding anti le, ibon uva ding hung kit tan. Nangho vang mi hampha nahiuve, ati. Vannoi leiset kilumlet henlang, kol ning li chan in boi jongle, nangho nakakha pouvin tin. Hichun nasep kha pouvin te. Cha hi ha lungai lungtheh u hi chu na. Ajouvin kasei tan, ana ha lungtheh tapou te. Vannoi leiset pumpi Pathen thaneina ahi dan chu. Pathen in Bible a jong kana seisa, kana sutsa ahitai tin na. Hiche ho guilhunna dinga thil tampi hung kipan ding ahitan. Hijongle nangho imacha nakah kha lou diu ahi, atia le. Na. Jahei in kiti pa chu nahung kiseipeh masanga ana khol ten tun hih in. Lungmong uvin mi hampha nahiuve atia le um khenkhen taute. Phatthei chang ding chate nahiuve. Eitipeh tau chu chamkim sel ahi. Pathen phasah le che anoi langa hi, ana ve leu chun nahoupi ding vantil theng keiman hin sol nange ti ho aum in na. Hichu Pathen henga taona in akop jing diu ahi. Chulai hi achaina dingin. Tun nangho vang kangailut kachate lhagaova kakou nahi jeh uvin, nalhagao u ngailut jeh in tahsa a kasumang thei pon ati chu. Pathen chu lhagaova ati chu, lhagao phat ahi, lhagao khang ahi jeh a, lhagaova kakou atin. John, Gospel John bung 4 chang 24 lang chu ivetna le Pathen chu lhagao ahi ati chu. Pathen dihtah ahi tina ahi, lhagaova kakou nahi ve ati chu tua hi, lhagaova kakou. Ngailut ati chu la, First John bung 4 chang 8, as God is love. Pathen chu ngailut ahi ti chu. Koi le chu ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi bouve ti chu. Achu ngailut jeh in tahsa kasumang thei pon, nalhagao u jong kasumang thei pon, tahsa kalhen hileu chun, tuni nathisan u hi long inte. Tahsa kalhen lou chun nathisan u long ding ahi. Ahin hiche chu keiman kaphal pon, lhagaova kalhen nahi jeh uvin, ani in keiman kahuhdoh tai. Hallelujah. Chulai chaina mong mong ding ahitai. Atahsan le tahsan lou lheh khat na. Achaina khat ve na veu te. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega atonsot na hingjing hatchungnung na Pathen u, thina a kona nakaithou pauvin, na umpi jing u ahitai. Mi hampha nahiuve. Vannoi mite le namdang te bou ahipon, nangho nam sunga jong tahsa thil le ka-o jalou ho dingin, vannoi thil hi kichatna le beidonna jeng ahi. Eiho nam sung jenga jong atahsan le atahsan ho lungmonna dihtah inei tauve. Atahsan lou ho dinga vang hiche kichatna hung lhung ding ahi tina ahi. Ahi nangho kachate din hiche thil ho hi nangho dingin kipana le lungmonna joh achang tai. Ajeh chu hiche thil ho khun nakah talou diu. Hiche nangho nasung uva umpa hiche atheng chun nangho nahetsah uvin, lungmonna le kipana joh nanei jo ahitai, nasung uva um, nasung uva chengpa, ati chu. Hichea hin, Pathen thu akitoh dan akikalna umpon, First Corinth bung 6 chang 19, 20 langa ivetna le, ahilou jongle, Pathen a kona nanei u, Lhagao Theng nalungsung uva cheng a chu, natahsa u hi a-in theng ahi, ti nahet lou u ham ati chu la. Pathen Lhagao nasung uva cheng ati chu. Hichu nangho hi nangho a tum nahi tapouve, nangho hi man kipea kicho nahi tauve ati chu. Calvary Cross a hin napumpia ihung chohdoh tah jeh uva man kipea kicho nahi tauve ati chu. Nangho a nahi tapouve ati chu. Hichu natahsa chung uva Pathen chu ei-an uve, nati. Hallelujah. Tunia hi, hiche tahsa tibah hoa kona Pathen chu ei-an ding, Pathen loupi phong dinga Pathen in anganse le akou chate hitauve ti geldoh uhitin. Ikisah ngol uva mi musetna um uva, Pathen isuhminset diu Pathen aphal pon. Chohdoh cha ihi tah jeh uvin, Pathen loupi phong dingin, hinkho theng mang dingin, Pathen deilama kalsep dingin, ana kigo cheh ute ti chu chaina kahin tepna nom hin tin. I Pathen u, itobang Pathen ham, ngailut Pathen ahi, kineosah Pathen ahi, thi chan gei hijongle thi chan gei a kineosah a kipedoh Pathen ahi. Pathen ahi jeh uva mihem lim a, mihem tahbeh hung ahi. Ipi jeh ham, kipathen sah lou, kiletsah lou tina ahi. Suhlim a hung ahi. Thi chan gei a hung kipedoh kineosah Pathen ahi. Ti pa hi, i Pathen u dihtah tunia eipuihoi pau ahi, ti chu chaina kahin seinom hin tin. Henge, kei jong nom kasah in, Pathen in ipuihoi nau akichih cheh cheh na hile, ilung u among in ithao nom in, adeh deh in mun chom chom a ho jong, hibang se hung soh tan ahile, amun a ho hi, sit i um cheh cheh tauvin, ahinla langkhat a igel a le, pachat i um mama uvin na. Ipi thu soh jongle niseh a ikalson jou pau hi thupi mong mong kasah e. Hiche hoiya kon ham tile Pathen a kon ahi. Pathen a kon tailou, mihem kikou thu le mihem bol thu a hichan gei imolso diu katahsan mong mong poi. Eiumpiu, halna eipeu, kipana eipeu. Nikho seh athah ma tunin jong vahchoi la sa ding chu, sunglanga nga ahung tiu chu. Ka phat man nom toh kan hisap kit le, Doctor pun tuni kin loupi tah khat aman kit le, ka hisap ma le ka lungdong ahin. Ahinla, ka kipana tah chu, na dei tan phat hin mangin, ti hin hung kihouto uvin ahile, na chung cheh uva kipa thu kan sei. Kan sei lona chu, i chim lou pau chu, i thanopna pau chu kati e. Program kisem chai kei nunga jong chu, koi koi ham chun kei jong ni sa sa vin ahung ti kei na. Kei koma jong guhthim a hung sei um chu. Kei chu, kholanga conduct ho toh kihouto uvin lang. I sa soh kei diu chu me, a thanom nom in ipi ham. Ni lhum kei a Pathen vahchoi pi sei ham. An ti hung kithun thun le. Vahchoi lang chu nga lang gup lang i sadoh uvin na. Akichim deh poi. Hilai a hi ipi ham tu chunga i mu khat, ka kipana tah khat chu, ka thanopna tah khat chu ipi ham tile, nangho vang kipah jing uvin, nangho thangvahna le vahchoina in keima lung na sukha uvin, nei sulunglhai uvin. Hijeh chun nangho nam mite, keima nangho na o u le na lol u kot ka hon peh a, hiche chu keima nei vahchoi nau chim lou ding, atonsot na vahchoi la kichat ding, kichat lou ding, hiche phattheina chu ka koipeh u ahitai. Ka hon peh jing ding nahiuve. Ati jani dunga in hon peh u le tunia hi pung ja ahiu ham kei talou. Kichim thei ta mong mong lou. Jan hin jong ka palin Upa Jangam jong, o, kati, jan lhah chun ka ve na hile, Pathen in ama dinpi ka mun, ama jal jong Pathen ka thangvah in, kotia phal tah tah thusei thei mite ka hi pouvin. Ahivangin aseidoh kham kham ka ngai in le, kei jong ka kitilkhou in. Hichu thil chom hitale, la asah chu man jong na, kidang ka sah dan. La asah chu, o chu ngai kei ve to. Ama jong Pathen ahonpi la jao he katin na. La asah, aja ho chun ka koma jong ahin sei uvin, oi pi jong ka mitlhi along e tin. Tao thei louva. I pao la sah chu ana ngai a. Amitlhi ana long chu chun a, akithopi a, akoma ho chun ana houset dan u hen. Chuchan gei hita le. Ahi chu keiho jong tunia kahung kigot kit u chu. Kahung kigong kit, achaina dingin Pathen vahchoi la khat in sa uving kating. Kalungthim sukha mama tulai a taona manga pan ilah nau ti kilhon a, la lui tah hin kahet khel lou le. Ti lhing nei ho kip kiti ham na. Ka taona sang jing Pakai Pathen ti khu. Jil jong kajil man pouvin kin phat nong kanei ji lou jeh in. Hiche Pathen vahchoina dingin kahin sah diu hin tin, kaloi ho hin sutup uvin lang. Ka singer nu jong hung dingdoh in tin, Pathen pha sah le aban ban a hi la jong kahin jil ji diu hin tin phat um dungjuiya. Live momo Pathen i vahchoi u jong hi. Phat um dungjuiya bol jiu hitin. Asa thei thei tampi in ihet diu katahsan in lunggil tah in hung pang utin sakhom utin. Aban le taokhomna nei diu. Eima hitheina chea Pathen i thangvah uva. Achaina taona inei khom diu ahi nalai je. Evangelist nu hi ipi tia nahung pan jou lou ding ham? La kisa sih le nang nakilep toh jin. Nai ti le fine naneh ding. Hello, hello, hello. Asa thei thei jong sao te, mit sing khum in lunglut tah in Pathen vahchoi la sa khom. phat ma tha bol phat. Pathen in phatthei boh peh tahen. Henge, Pathen i vahchoi khom nau hen tin. Kasei bang dei bang kahung kijil man hih uvin ahile. Ka dipcha ken hijongle, kahin salha thei uvin ahile, ka loi ho jong athem mama uvin, mitchong ana hiuvin na. O, ka kijil sung u sanga kho asuhto sung u phat lut jo. Ahinla, kitham kha loi a, agui ho hoilai lai asuhto ham kihelou. Amaho hi, vah lele uva, mai lele uva, ahin suhto uva, khat khat na ahin suhging jou phat ule, ka kijil pan jiu hin. Asuhtona sung u ho phat na sot lheh ji. Hijongle tunin kahin salha thei uvin ahile Pa Pathen thangvahna ipeuvin, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Henge tun, eima hitheina cheh in, inampi uva dingin, ikop thei chan kop in, puna tah le lunggil tah in Pathen henga taona nei uhitin, achaina het thei ding keiman hin sem tange, chuchu tuni phat na chaina ana hisah tau hite. Kipa thuseina nei uhitin. Nam lamkai ho dingin taopeh uhitin. Houbung sung, khosung, gamsunga dingin tao uhitin. Pathen in eikounau le eigonpeh u subulhit thei ding nam mite hithei ding, gadoh tei dingin, tunin Pathen henga lunggil tah in taona nei cheh u hite. Ijakai kikhelsah thei Pathen ahi. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ei ngailu pen u, hingjing hatchungnung ka Pathen u. Tuni nikho jong ka phat nom manlu tah, nikho loupi tah neisopi uvin. Ka phat nom kitup sel a ka chai thei tah jeh uvin ka kipah uvin. Hallelujah. Na min theng kan thangvah uve. Mihem kahiuvin, ka khelnau um khah le nei ngaidam uvin. Ka bonchauva ka taonau, ka taonau sang jing Pakai Pathen. Lungsetna eisanpeh diuvin, eihuhhingpu ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min in kahung tao khom u ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Nisa tep talou dinga, min ana jih ho, card ijat ham khat ahungin kahin simdoh dingin Paolet, Neijaneng, Neiseu, Mistress Lamkholhing, Miss Hahat, Ngamkholen, Mangboi Haokip, Lhunsei Teising, Sineo, Jamchon Baite, Mangsi Headquarter, Mistress Thangneo, Hall